Аламай күн сыламынан үмүк күнү түө болохтууну бастыбылаах күөх экраннан көрөр сахабыт сирин олохтоохторум. Бука барыгытын саҥа үүммүт күнүнэн, бука барыгытын саҥа үүммүт сэттилэнэн ититик истинник эҕэрлээтэҕим, саҥа нэдиэлэни уруйдуу айхаллыы саҥа күннүүн көрсүөххэйиҥ. Сахабыт сирин хас биирдии маанылаах көрөөччүтүгэр үүммүт үтүө сарсыарданан итии-истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, хас сарсыарда ахсын ытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан Тая Барашкова. Уонна Микиитэ Аянитов. Дьэ, бүгүн ахсынньы тохсус күнэ, аан күн, сэттиэлэбит маҥнайгы күнэ буолар. Онтон Арассыыйаҕа бүгүн Аҕа дойду, ол эбэтэр дьоруойдар күннэрин бэлиэтииллэр. Оннотон ахсынньы тоҕус күнэ Лэгэнтээйэп күнэ буолар бу дьыл чиэппэрэ диэн ааттыыллар. Өбүгэлэрбит этэллэринэн кыһыны туоруур аһы-үөлү, оту-маһы суоттанар кэрдиис бэлиэ кэм буолар эбит. Дьэ, уоннаттан биллэн турар хаҥа жылбыт буолар баар уһуох үһүй бэккиэр хонук хаалла. Үс нэдиэлэ тэһэ күтэҕин хаҥа жылы даайа. Наһаа үчүгэйдиин наһаа күүтэбин ээ. Күтэҕин. Олох аҕыйах хонук хаалла. Долгуйаҕын дуу? Оттон үөрэбин диэххэ. Хайдах эрэ дьугусабыт алыптаах, аптаах, хайдах эрэ номоҕон барыта дьэрэкээн уот таах сырдык, үөрүү-көтүү бырааһынньык эрэ аргыстаах эмиэ саҥа дьылы көрсүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт уонна эһигини алгыыбыт. Онуттан үүммүт хаҥа иһиттиэлэ барыгытыгар үөрүү, дьол эрэ туругун бэлэхтээтин бу күнтэн саҕалаан бу сэттэ күн сэттиэлэ эһиэхэҕэ ситиһиилээхтик эрэ ааһыахтын уонна оттон олох олорор кэрэтин үүнэр күн сырдыгын биһигинниин тэҥҥэ саҕалаан бүгүн оттон олохпутун толору санаа хоту кэрэтик олоруох диэн ыҥырабыт. Уонна эпииргэ биһиги нүөмэрбит уларыйбат. 894 219 22 62 бу нүөмэргэ эһиги сарсыардааҥҥы хонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин биһигиннин үллэстиэххитин сөп. Онто күндү көрөөччүлэрбит күн-дьыл туруга хахаһэрэ хайдаҕа эбити көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Хахаһэрин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырдалта чааска киинин устарга 34 күнүһүр бэһэттэ, илин эҥэргэ 39 күнүһүр баҕыс градус тымныы, оҕор улуустарга сырдалтаҕа 29 күнүһүн 17 градус буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан 35 күнүһүн 25 градус тымныы, Өлүн ылан тардыытынан 32 күнүһүн 29 градус буолуоҕа, арҕаа улуустарга 25 18, Халыман Дигир улуустарыгар 24 күнүһүн 34 градус тымныы, Онтон Дьааҥыга сарсыардалтаҕа 34, күнүһүн хүрбэһэттэ. Хотугулуурга улуустарга 38, күнүһүн 26 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох Чугуса көрөппүтүгэр сарсыардалта чааска 35 градус тымныы, салгын баттаһана 754 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар тыала суох буолуоҕа диэн эрэннэрэллэр, күнүһүн 30 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Дьити курдук арааһа хаха киһитэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ билбэтэх лаас күннэрэ ахсынньыга тураллар дии. Онтон аам-даам тымныыларбыт өссө да иннибитигэр буола онон атын хим биир эппитин сиэммитин көрүнэ, таҥаспытын көрүнэ сылдьыах, чэгиэн чэгиэн турукка дьулуһуох, сөпкө аһыах диэн ыҥырабыт. Онно спордун дьарытыныах. Оннук. Күдүгүрәшләбит сарсыардаҥы сонуннар көрүөххэйиҥ истиэххэйиҥ. Эфиргэ сарсыардааҥҥы хонуннар көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха сирэ Россия биэс эрдэһит эрэгийиэннэрин иһигэр киирдэ. Маннык чинчийиини МТС суотабай сибээс компанията оҥорбут. Бүтэһик биэс сылы чуолаан 2020 пандемия кэмин кытары кэтээн көрүү түмүгэр дьон түлүппүөнүн 16 мүнүүтэнэн эрдэ холбуур буолбут. Онтон киэһэ өттүгэр төттөрү 5 мүнүүтэнэн хойут араарар буолбуттар. Кэтээн көрүү эрэгийиэн бириэмэтин учуоттаан туран оҥорбуттар. Манна бастакы уонна бүтэһик кэлбит Ысыммыт соругу түлүппүөн звоногун интернетинэн туһаныыны учуоттаабыттар. Арассыыйа үрдүнэн бастакыннан Уһук Илин олохтоохторо уһукталлара бэлиэтэммит, бу иһигэр Саха сирэ киирэр. Өрөспүүбүлүкэ Арктика балаһатын оройуоннааҕы балыыһалара электроннай медицинскэй каарталарга көһүөхтэрэ. Бу сыл түмүктэниэр диэри Арктика бары 56 медицина тэрилтэлэрэ доруобуйа биир кэлим систиэмэннэн үлэлиир буолуохтара. Маннык уларыйыы быраастар ыарыһах доруобуйатын кэтииллэригэр көмө буолуо, хос көрдөрүү аҕыйыа, көмөнү оҥоруу хаачыстыбата үрдүө. Саха Республикатын култуура уонна духовнай сайдыы министиэрсэтэ биллэрбит оҕо театральнай искусствотын сыла түмүктэнэн эрэр. Сыл устата уонтан тахса тыһыынча оҕо хабыллан 500-тан тахса араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Оҕо искусствотын уонна култуура тэрилтэлэригэр маастар-кылаастар, лекциялар, интэриэһинэй дьону кытары көрсөн кэпсэтиилэр ыытылыннылар. Саҥа оҕо испиктээктэрэ турдулар. Сыл сүрүн тэрээһиннэринэн «Синяя птица» уонна «Белый олененок» бэстибээллэр буоллулар. Бу күрэхтэр элбэх саҥа талааннары арыйдылар, саҥа кыаҕы биэрдилэр. Дьокуускай куоракка Мин идэм IT иккис төгүлүн ыытыллар бүтүн Арассыыйатааҕы күрэх муниципальнай түһүмэҕэ түмүктэннэ. Икки күн устата 66 оскуола оҕолоро үс трегынан оонньуу оҥоруу, социальнай уонна туризм хайысхатыгар IT проектарын оҥордулар, көмүскээтилэр. Күрэх түмүгүнэн бастыҥ хамаандалар кэлэр сыл олунньу ыйыгар ыытыллар республика түмүктүүр түһүмэҕэр кыттыыны ылар кыахтаннылар. Онтон онно кыайбыттар Арассыыйа күрэҕэр Саха сирин чиэһин көмүскүү барыахтара. Кэпсиир буоллахха, холобура, бастакы күҥҥэ командалар проекторын оҥорон хаҥалаабыттара. Онно улаана контрольнай точкалаахтар. Ол контрольнай точкаларынан эксперттэр хайыылар, оценка ылыллар. Онтон буллаана бу иккис күҥҥэ уже туох атын хайысхаттан туризм хайысхатыттан кэлбит эксперттэр оценкалыы олороллор оҕолор үлэлэрин уонна ол түмүгүнэн уже кыайыылаахтары быһаарыахтаахтар. Бу чааска хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Республика сүрүн сонунагар махтанабыт. Антон Ирашлэбис улустарбыт тугу белгилилер эбити көрүөххэйиҥ истиэххэйиҥ гороскоп. Хой, күнүҥ ситиһиилээх, табыллыылаах буолара күүтүллэр. Онуоха эйигиттэн үгүс сыра-сылба, тулуур уонна дьулуур эрэйиллэр. Бэйэҕэр эрэлиҥ саҥа кыайыыларга, үрдүк чыпчаалларга кынаттыа. Оҕус. Саҥа дьону кытта билсэргэ, сонун толкуйдары дьүүллэһэргэ табыгастаах күн. Үлэҕэ-хамнаска күүскүн-күдэххин толору анаа, ол үтүө түмүктээх буолуоҕа. Өйгүн-санааҕын сааһылаан быһаарыныы ылынарга үчүгэйдик ырытан, толкуйдууруҥ наада. Игирэлэр, уруккуну санаабатыҥ, туох эрэ табыллыбатаҕыттан санаарҕаабатыҥ ордук. Ол оннугар бүгүҥҥү туруккун сөптөөхтүк сыаналаан, сөптөөх хардыыны оҥороруҥ наада. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ аттыгар баалларын, мэлдьи өйөбүл, тирэх буолалларын умнума. Араак, санааҕын искэр туппакка чугас дьоҥҥун кытта үллэһин, кэскиллээх толкуйдаргын хамаҕатык олоххо киллэрэр кыахтааххын. Туохтан да толлубакка, мэһэйдэртэн иҥнибэккэ, эрэллээхтик хардыылаан ис. Хахай, үлэ-хамнас боппуруостарын күн бастакы аҥаарыгар быһаара охсоруҥ наада. Онуоха үгүс сыраҕын, сэниэҕин барыыр чинчилээххин. Оттон күн иккис аҥаарын дьиэ кэргэҥҥин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Кинилэр күүскэр күүс, сэниэҕэр сэниэ биэхтэрэ. Кыыс, Доҕотторуҥ, үөлээннээхтэриҥ этэллэрин, кинилэр сүбэлэрин болҕой, кинилэр эн тускар кыһаллалларын, долгуйалларын умнума. Тус олоххо да, үлэҕэ-хамнаска да табыллыы, ситиһии кэтэһэр. Ыйааһын. Үпкэ-харчыга ураты болҕомтолоох буол. Дьылабай кэпсэтиини ыытарга, инникини торумнуурга табыгастаах күн. Интэриэһинэй этии киирдэҕинэ, үчүгэйдик толкуйдууруҥ, быһаарыныы ылынарга тиэтэйбэтиҥ ордук. Скорпион. Күҥҥүн-дьылгын сөпкө наардаан табыгастаахтык аттарарга кыһалын, оччоҕо элбэх дьыаланы ситиһиэҥ, үлэҥ таһаарыылаах буолуо. Дьиэ кэргэҥҥин, чугас дьоҥҥун үөрдэн, болҕомто уураргын умнума. Охчут, санаа хайдыһыыта мөккүөр үөскүүр түгэнигэр бэйэҥ суолгуттан туораабакка, санааҕын тиэрдэргэ кыһалын. Үлэҕэ-хамнаска саҥа сүүрээн, сонун уларыйыы кэтэһэр, онуоха бэйэҥ сатабылгын, дьоҕургун толору туһан. Чубуку, өр кэмҥэ хаһаана сыппыт дьыалаларгын сөргүтэргэ, сиппэтэҕи түмүктүүргэ уолдьаспыт, дьиэ-уот кыһалҕалара хамаҕатык быһаарыллыахтара, оттон үлэҕэ-хамнаска кэккэ кыһалҕалар үөскүөхтэрин сөп, бэйэҕэр толору эрэллээх, эппиэтинэстээх буол. Күрүлгэн, саҥа саҕалааһыннартан, билсиһиилэртэн толлума, ол кэнэҕэһин эйиэхэ бэйэҕэр улахан туһалаах буолуоҕа. Чугас дьоҥҥуттан үөрүүлээх сонуну истэҥҥин эбэтэр соһуччу бэлэх тутаҥҥын сүргэҥ көтөҕүллүө. Балыктар, үлэттэн-хамнастан ордон, тус бэйэҕэр болҕомто уурарыҥ, сынньалаҥҥа бириэмэ аныырыҥ наада. Онуоха сөбүлүүр дьарыгыҥ, чугас дьонуҥ төһүү буолуохтара. Үлэни уонна сынньалаҥы сөптөөхтүк дьүөрэлиир киһи элбэҕи ситиһэрин умнума. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан тэттик сонуннарбытын сырдатабыт. Бу күннэргэ Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр Сырдык эйгэ диэн ааттаммыт норуот айымньытын дыбарыаһа үлэҕэ киирдэ, үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. 21 көрөөччү олорор миэстэлээх, киэҥ саалалаах, мебелинэн уонна оборудованиенан толору хааччыллыбыт эбийиэк бу култуура национальный бырайыак чэрчитинэн тутулунна. Билигин кылгас видеоны сэргиэҕин. Хаҥа кулпута киирэммит наһаа үөрдүбүт. Наһаа чэй кыраһабай баай ыппыраат, сып-сырдык. Барда сахалыы, барда убор, чэй баай дизайннаах. Наһаа үчүгэй биһи баҕабытын матын толордулар диэммин улахан-улахан махталбытын тиэрдэбит. Бахсыбыт сайдыытыгар өссө улахан төһүү буолуоҕа уонна эдэр ыччаты барытын ыҥыра угуйа туруоҕа диэн олох ис сүрэхпиттэн үөрэбин. Открытие Дома народного творчества для нас очень радостно. Стопроцентно уверен, отсюда выйдет молодое поколение, талантливое поколение. Дьэ да, я бэйэҥ бахсытыҥ дии. Оннук. Онон эҕэрдэлиибин. Эн дьиэҕэр үчүгэй кэм баҕайы дьэ баараҕай тутуу баар буолбут. Сөп, онто күндүгэр ашлабыт билигин Ньурбаҕа тиийэбит Чурапчыттан. Ньурбаҕа үс саастаах оҕо хас биирдии сыыппараны уонна буквалары маннык эттэххинэ тута доскаҕа хоруйар эбит. Көрүөххэйиҥ эрэ видеоны. 44. Так. 38. Так, А. Пиши А. Так. Я. З. Так, И. Д. Угу. Е. Анаа үчүгэйдиидэ кыччыы кыччыы кини олох абытай өйдөөх бартын ылынар оттон оҕо үс сааһыгар олох эмиэ хаамай били бардыгар Ылынар аһаҕас кэмнэрэ ылынар дииллэр. кэмэ дииллэр дии эн эмиэ этэр этин дии мин үс сааспыттан олоҥхолуур этим диэн Үс сааспыттан олоҥхону үөрэппиттэр онтон ити үс саастаах оҕо хайдахтаах курдук суруйарын көрдүбүт. Онтон салгыы эмиэ биһиги спорт сонуннарыттан үлэсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, хас күн ахсын учуонайдар, наука үлэһиттэрэ роботтары сайыннарар үлэлэрэ күүһүрэр. Ити курдук, билсиҥ Toyota тэрилтэттэн электроннай баскетболист Су-6 диэн метр 24,5 метрэттэн мээчиги таах кольцоҕа киллэрэр эбит. Маннык күннэтэ дьаһайдар. Оннооҕор нейросетька билибит биһиги бу ытааччылары солбуйбуттар этэ. Хотору үлэтэ хуох хааларбыт буолу. Деген дыгырашлабы биһигини бирге болун угуйук. Үтүө мааны хасырданы баҕарабыт күндү көрөөччүлэр эһиги саҥа күн биэриини сэрги олороҕут биэриибит устун баран иһэбит. Ахсынньы 13 күнүгэр киэһэ чаастан Якут Сити Холл кэнсиэртиир саалаҕа саха рок музыкатын кылаан чыпчаала буолбут Табык саҥа хардыы кэнсиэрэ уон сыллаах иһийи кэнниттэн ньиргитиилээх истиҥ киэһэҕэ ыҥырар сиһилии кэлэр материалы көрүөххэйиҥ, болҕойуоххайыҥ. Отучча сыл ынараа өттүгэр саха ырыата рок хайысханы бэрт кылгас кэм иһигэр баһылаабыта. Маҥнай утаа кыра кэнсиэртэр буоллахтарына, кэлин бэйэтинэн киэҥ ыырдаах, үтүмэн үгүс сүгүрүйээччилээх, сайдарын туһугар талаһар талааннаах дьонноох Табык диэн ааттаах хамсааһын буолбута. Чолбон, Хардыы, Айтал курдук аар-саарга аатырбыт бөлөхтөрү кытта сэргэ саҥа бөлөхтөрү, көхтөөх ыччаттары биир сиргэ мунньар үгэстээх бэстибээл элбэх көрөөччү өйүгэр-санаатыгар хатанан үтүө өйдөбүл буолбута буолуо. Если мы начинали первый табык с трех-четырех наших якутских групп, и самое главное это было сказать миру, заявить миру, что музыка народа Саха есть, то эта задача была выполнена. И за это время мы на самом деле на разных площадках российских и мировых показывали наших ребят из далеких поселков, и городов. Сылтан сыл аайы музыканнар маастарыстыбалара чочуллан, таһымнара үрдээн, күн бүгүн сайдыылаах бөлөхтөрү кытта биир эрээккэ турар кыахтаннылар. Арассыыйаҕа, тас дойдуларга саха тэтимнээх ырыата дьиэрэйэрэ истиэххэ астык. Бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьон бэлиэтииринэн, саха тыыннаах ырыата киинэбит уонна IT-индустриябыт кэннилэриттэн үһүс феномен буолар кыахтаах. Сегодня якутский рок проживает четвертую волну развития. Это самая большая волна, по моим ощущениям и опыту. Наши группы начали ездить на фестивали, в туры. И мы сейчас совместно с корпорацией развития Якутии запускаем музыкальный акселератор, в котором планируем собрать порядка 200-300 участников. Это почти все вокально-инструментальные ансамбли Якутии. И их задача будет упаковать, сделать классные фотосессии, фотоснимки, видеоклипы снять и научиться подавать заявки на фестивали и начать ездить на шоу-кейс-фестивали в Азии, Южной Корее, в Москве и так далее. Уон сыллаах иһийии кэнниттэн ахсынньы уон үһүс күнүгэр бээтинсэҕэ Табык түһүлгэтэ дорҕоон эйгэтигэр бастыҥтан бастыҥнары түмүөҕэ. Саха тыыннаах дорҕоонун кылаан чыпчаала буолбут Табык саҥа хардыы кэнсиэрэ маннык курдук киэҥ уораҕайга буолуоҕа. Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр турар Туймаада атыы-эргиэн киинин алтыс этээһигэр баар Якут Сити Холл залга. Наша площадка является универсальным залом для проведения мероприятий. Мы открылись после вот долгого ремонта, реконструкции в марте этого года. И помимо сольных концертов мы уже имеем опыт в проведении трех крупных рок-фестивалей Якутии, где было представлено профессиональное звуковое и техническое оборудование, была хорошая организация, поэтому мы с нетерпением ждем следующего рок-фестиваля. У нас в зале также представлено профессиональное техническое оборудование, соответствующее российским стандартам. Өтөрүнэн буолбатах ньиргиэрдээх кэнсиэри көтүтэр сатаммат саха рок-музыкатын чулуу бэрэстэбиитэллэрэ, эстрада ырыаһыттара өргө өйтөн сүппэт ураты ньиргиэрдээх киэһэни бэлэхтииргэ бэлэмнэр. Билиэттэр Саха концерт саайка уонна МОЗ сыһыарыыга атыыланаллар. Ахсынньы уон үһүс күнэ Якут Сити Холл Табык саҥа хардыы. Биһиги тэрилтэбит баай пуондатыгар сэдэх киинэ докумүөннэри эрэ буолбакка, историческай сахалыы киинэлэр эмиэ хараллан сыталлар. Саха сирин биллиилээх суруйааччыта Николай Якутскай Золотарев көмүстээх үрүйэ сэһэнигэр олоҕуран 1972 сыллаахха Таджик фильм киинэ студияҕа «Тайна предков» өбүгэ кистэлэҥэ диэн сахалыы киинэ уһуллубута. Республикабыт культурнай олоҕор бу киинэ биир бэлиэ түгэнинэн буолбута. Сахалыы классика киинэ туһунан түгэн кэрэһитэ рубрикабытыгар көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан күөх экраны көрөөччүлэр. Мин аатым Анна Пшенникова, Саха сирин аудиовизуальнай киинин пуондаҕа кылаабынай харайааччыта буолабын. 1972 сыллаахха Саха сиригэр дойдубут автономнай өрөспүүбүлүкэ буолбутун биэһин сыллаах үбүлүөйүн өрөгөйдөөх тэрээһиннэрэ саҕаламмыттара. Олор истэригэр дьон өйүгэр ордук күүскэ хатанан хаалбыт ситиһиинэн «Тайна предков» диэн ааттаах уус-уран киинэ буолбута. Саха сирин культуратыгар улахан суолталаах суруйааччы, тылбаасчыт, драматург Лев Габышев саха маҥнайгы киносценариһынан биллэр. Биллиилээх саха народнай суруйааччыта Николай Якутскай Көмүстээх үрүйэ сэһэнигэр олоҕуран бу киинэҕэ сценарийын суруйбута. Бу сэһэн уон тохсус үйэ тоҕуһун сылларыттан 1927 сыллары хабар. Сэһэн араас омук тылынан тылбаастаммыта. Ааптар аан бастакытынан саха литературатыгар көмүс хостооһуна уонна үлэһит кылаас үөскээһинин таарыйбыта. Киинэ таджик фильм устуудьуйаҕа уһуллубута. Режиссерунан Сэбиэскэй Сойууска киэҥник биллэр артыыс, режиссер Марат Сабирович Арипов анаммыта. Сүрүн дьоруойдары Сөдьүк оҕонньору Дмитрий Ходулов, Уйбаанчыны Анатолий Васильев, Арапааһы Наталья Шестакова, Байбалы Спартак Федотов саха артыыстара оонньууллар. Апарин атыыһыт Сөдьүк көмүстээх үрүйэни булбутун билэн, ол үрүйэҕэ сирдээн илдьэригэр модьуйар. Оҕонньор өбүгэлэрбит көмүстээх сиргэ дьону чугаһатыма диэн кэриэстээбиттэрин тутуһан сөбүлэммэт. Булчут тылын сүөрээри атыыһыт аччыктаан өлөн эрэр дьоҥҥо буораҕы, бурдугу атыылаабат. Оҕонньор кистэлэҥин эрэ эттэҕинэ, табаарын биэриэх буолар. Дьон сидьик эппит тылын кэспэтиттэн уордайан, оҕонньору киэр кыйдыыллар. Көмүһү булаары үрүҥнэр этэрээттэрэ кэлэн араас иэдээни оҥороллор. Ол эрэн бу диэки кыһыллар этэрээттэрэ ыксаан иһэрэ биллэр. Лев Габышев ахтыыларыгар суруйарынан, устуу саҕаланыан иннинэ режиссер бөлөҕө Саха сиригэр кэлэн биир сайын устата типаж көрдүүр эспэдииссийэ тэрийбиттэр. Дмитрий Федорович Ходулов бэйэтин кэмигэр саха театральнай искусствотын сомоҕо талаан чаҕыл сулуһа буолан Россияҕа, Союзка дылы биллибитэ. Кини өссө тыыннааҕар бар дьон тапталын ылбыта, киэн туттуу килбиэнигэр киирбитэ. Айылҕаттан айдарыылаах артыыс буолан искусство эйгэтигэр өрүү уратытык, умсулҕаннаахтык, көҥүллүк көстүбүтэ. Төрдүнтэн тахса сыл устатыгар Саха театрын сыанатыгар сүүстэн тахса оруолу толорбута. Театр иккис олоҕо уҕараабат таптала этэ. Дмитрий Ходулов айар үлэтин чыпчаала Вильям Шекспир Отелло трагедиятыгар Отелло оруола буолар. Дмитрий Федорович бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоҕуна, Япония режиссера Акира Куросава киинэтигэр Дерсу Узала оруолун толороругар ыҥырыы сурук ыыппыта. Бу киинэ 1976 сыллаахха Оскар сүрүн бириэмийэтин ылбыта. Хомойуох иһин Дмитрий Федорович доруобуйам кыайыа суоҕа диэн аккаастаммыта. «Тайна предков» киинэ 72 сыллаахха Уфа куоракка көрөөччүлэр иннилэригэр бастакытын көстөн сүрэхтэммитэ. Бу кэнниттэн куораттары тилэри көппүтэ, омук дойдулара атыыласпыттара. «Тайна предков» уус-уран киинэ бэрт үчүгэй дьылҕалаах, ситиһиилээх хартыына буолбута. Саха сирин историятын биһини кытта бииргэ үөрэтиҥ, көрүҥ, сэргээн, кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх историческай, ону тэҥэ сэдэх киинэ докумуоннары булан көрүөххүтүн сөп. Кинохроника Якутия диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитэ биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Өтөх төҥөргэстээх, суркэриэстээх, уруккутун билбэт киһи биллэн турар инникитэ суох буолар. Приоритет хамсаабат баай дуолаҕыанствотын эдэр кэскиллээх, билиилээх, көрүүлээх Марина Яковлева, Луиза Спиридонова 2016 сыллаахха тэрийэннэр күн бүгүҥҥэ диэри эрэллээхтик үлэлэтэллэр. Сбербаан барыллааһын, барыллааһынынан приоритет хамсаабат баай-дуол агентствота дойдубут үрдүнэн 30 бастыҥ тэрилтэлэр икки ардыларыгар киирбиттэр. Ахсынньы иккис күнүгэр Москваҕа Дом Клик диджитал форумугар наҕараадаланна. Көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Приоритет хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбатын эдэр, кэскиллээх, билиилээх-көрүүлээх Марина Яковлева, Луиза Спиридонова 2016 сыллаахха тэрийэн күн бүгүҥҥэ диэри эрэллээхтик үлэлэтэллэр. Сбербаан барыллааһынынан приоритет хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбата Дойдубут үрдүнэн 30 бастыҥ тэрилтэлэр истэригэр киирэринэн ахсынньы икки күнүгэр дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москуба куоракка Дом Клик Digital форумугар наҕараадаланна. Бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, приоритет ааҕынстыба былырыын эмиэ бастыҥ 30 иһигэр киирэн аата ааттаммыта. Бастыҥнары талыы Сбербаан ипотекатынан, ону тэҥэ Дом Клик сервиһинэн дьон туһаммытынан көрөн быһаарыллар. Онуоха үгүс киһи приоритет ааҕыныстыба үлэһиттэригэр толору эрэнэллэрэ туоһулуур. Уже второй год подряд мы попадаем в топ-30 агентств страны по версии Сбербанка. Это является результатом нашей командной работы. И, пользуясь случаем, мы хотим поблагодарить наших дорогих клиентов за то, что они доверяют и выбирают нашу компанию. Приоритет хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбата Дьокуускайга эрэ буолбакка, улахан бөдөҥ куораттарга, киин сирдэргэ, ол курдук Москубаҕа, Дубайга, Майамига тиийэ филиаллардаах улахан тэрилтэ буолар. Билиҥҥи эдэр дьон баҕатын учуоттаан, квартиранан эрэ муҥурдаммакка, приоритет чааһынай дьиэ тутуутунан эмиэ дьарыгырар. Мы поздравляем нашего партнера Центра недвижимости «Приоритет» с получением высокого признания входом в топ-30 страны среди агентств недвижимости и застройщиков России. Это результат ярко свидетельствует о том, что упорный труд, профессионализм и целеустремленность всей команды дают в масштабах страны такой хороший результат. Мы желаем нашему партнеру дальнейших успехов, новых высот и ярких побед. Уверены, что в будущем вас ждут еще большие достижения и признания. Ваш Сбер. Көрөөччүлэрбит ыыппыт сонуннарын эһигиннин үллэстэбит. Ол курдук, бу күннэргэ Санкт-Петербург куоракка Танцуй, Россия диэн норуоттар икки ардыларынааҕы лауреаттар бириэмийэлэрэ буолан ааста. Бу бэлиэ тэрээһиҥҥэ дойдубут саамай күүстээх, чаҕылхай биэһин бөлөҕө кыттыыны ыллылар. Кындыкаан этноакробатическай хореография академията лауреат үрдүк аатын ылла. Маны таһынан көрөөччү биһирэбилэ ааты сүктэ, саамай улахан үөрүү Россия бочуоттаах хореографа аат иҥэрилиннэ. Наһаа үчүгэйдии онон биһиги биир дойдулаахтарбыт, оҕолорбут ситиһиилэриттэн эмиэ үөрэбит уонна бу Кындыкаан этнографическай хореография иитиллээччилэригэр, төрөппүттэргэ, биллэн турар салайааччыларыгар итии-истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сэп, биһиги эһиги ыппыт эҕэрдэлэргиннээҕин иһитиннэрэбит үтүө сырдынан күндү коллегабытын Александра Алексеевнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Доруобай дьоллоох буол, Орто Халыма сылгы ыытар бөһүөлэгэ оскуола коллективын аатыттан итии истиҥ эҕэрдэм. Василий Кокорин эйигин ититисин эҕэрдин тирэйдэр. Дьэ курдук биһиэхэ эҕэрдэлэргин толоруоххутун сөп. Ононноргутун хаатыскаҕын видеоҕытын харса оһох ытыллорун. Салгыы интэриэһинэй кэпсэтиилэри таһаарыахпыт бу бэрт соторутааҕыта Эйгэ архитектурнай бириэмийэ Дьокуускайга ыытыллыбыта. Бу туһунан сарсыарда студиябытыгар кэпсии-ипсии ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ. Онон эһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Уонна итиэннэ Тарбаахаптыын астыахха күрэх кыайыылаахтара эмиэ кэлиэхтэрэ. Бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥы уһуннары салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев президент иһинэн Сэбиэт мунньаҕар кытынна. Мунньаҕы Кремльгэ ыыппыт президент Владимир Путин 2016 сылтан дойдуга национальнай проектары олоххо киллэрии кэмигэр туох үлэ оҥоһуллубутун туһунан сиһилии ырытта уонна 2030 сылга диэри ситиһиллиэхтээх соруктары ыйда. Дойдуга куораттары, нэһилиэктэри уонна нэһилиэнньэлээх пууннары саҥардыы программатын иитинэн 95 тыһыынча кэриҥэ уопсастыбаннай уонна дьон сынньанар түөлбэлэрэ тупсарылыннылар. Кэнники алта сылга дойдуга суол ситимэ оҥоһуллан тупсарылынна. Аҕа баһылык 2024 сыл түмүгүнэн киин сирдэргэ суол 85 бырыһыана, онтон эрэгийиэннээҕи трассалар 5 бырыһыан суоллара нормативнай ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээхтэрин эттэ. Арассыыйа транспорт министиэристибэтэ кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн дьону таһыыга саҥа бэрээдэги олохтуо. Ол курдук айанньыт кэлэр-барар билиэтин ылан баран рейсэ хойутаатаҕына, билиэти төнүннэриэн сөп кыахтаныа. Бу иннинэ билиэти айанньыт бэйэтин суотугар хаттаан атыылаһар этэ. Маны таһынан билиэттэн аккаастаннахха эбэтэр уларытар буоллахха, манна эбии төлөбүрү ылыа суохтара. Маны тэҥэ авиакомпаниялар дөкүмүөн толорон бигэргэтэн эрэ баран, билиэт сыанатын уларытар буолуохтара. Маны таһынан бырабыыталыстыба ыраах сытар нэһилиэктэргэ чэпчэтиилээх билиэттэргэ үс аҥаар миллиард солкуобай үбү көрөр боппуруоһу турар. Республикаҕа ааһан эрэр сыл оҕо сааска туһуланан үүнэр көлүөнэҕэ элбэх тэрээһин буолла. Ону таһынан дьиэ кэргэттэри өйүүр кэккэ дьаһал туолла. Үбүнэн өйөбүл үүнэр сылга салҕанара уонна үрдүүрэ былааннанар. Ол курдук республикатааҕы ийэ хапытаала 316 тыһыынчаҕа тиийиэҕэ, үйэ оҕолоро диэн сертификат суумата 116 тыһыынча буолуоҕа. Маны таһынан оҕо төрөөбүтүгэр пособие уонна дуона суох дохуоттаах ыалларга көмө эбиллиэҕэ. Быһатын, дьиэ кэргэттэргэ үбүнэн төлөбүр 5-4 бырыһыан улаатыаҕа. Республикатааҕы ийэ хапытаала бу үһүс эбэтэр онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ бэриллэр хапытаал. Ол кээмэйэ тохсунньу мандыгын күнүнтэн 316 тыһыынча 2 солкуобай буолар. Бу көмөнү дьиэ кэргэн оҕотун тииһин эмтэтэригэр онно эмиэ ыытыан сөп. Итиэннэ атын ну, сир учаастагын атылыһыытыгар диэн эмиэ хайысханан онно эмиэ туһаныан сөп. Итиэннэ манныгы оҕо төрөөтөҕүнэ биир кэмнээх төлөбүр бу манныгы зонаҕа олорооччуларга бу төлөбүр кээмэйэ 60 тыһыынча 780 солкуобай. Илин эҥэр улуустарга уонна бу куоракка олорор дьиэ кэргэттэргэ 5 910 солкуобай буолар. Киров куоракка ыытыллыбыт бастыҥ устудьуон Арассыыйа национальнай бириэмийэтигэр Саха сирэ дипломан үрдүк аатын ылла. Күрэх орто анал үөрэх кыһаларын ситиһиилэрин, үлэлэрин сыаналыыр сыаллаах ыытыллар. Куонкуруска Винокуров аатынан Нам педагогическай коллеһа Эҥсиэли спорт уонна Дьулус патриотическай кулууптары билиһиннэрдэ. Эҥсиэли сыл бастыҥ спорт кулууба, онтон Дьулус бастыҥ түмсүүлээх патриотическай кулууп анал ааттарыллар. Күрэх түмүктүүр чааһыгар Арассыыйа араас муннуктартан 400-тэн тахса устудьуон кытынна, Саха сирэ чэпчэкитэ суох тургутуулары ааһан кыайыылаах кэллэ. Бу чаастааҕа хонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэрэ махтанабыт, саҥа күн биэриини көрөҕүт, көрөөччүлэрбит. Дьэ, биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук, эйгэ архитектурнай бириэмийэ буолан ааспытын бэрэбэккэ диэн көрө-истэ сылдьабыт. Биһиги студиябытыгар куорат сайдар эйгэтин эксперэ, Россия Саха Республикатын архитектордарын союзтарын чилиэнэ Ирина Алексеева, Лето Якутия куорат эйгэтин быһаарар киин салайааччытын солбуйааччыта Александра Устинова, Улинова, Ксения Николаева, Ксения Ник архитектура уонна дизайн студиятын салайааччыта биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттылар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бириэмийэбит быйыл эмиэ үрдээх үрдүк таһымҥа ыытылынна. Бары көрөн сэргээтибит, сөбүлээтибит. Чаховна Ирина ыйыктан саҕалыахха дьаба эйгэ бириэмийэ ыытыллар сүрүн сыала-хоруга били этэргэ дири миссията туохха хатарый? Оттон бастакы премиябыт иккитинчи хүлбэк киһилаахха буолбута республикабыт сүүс сааһын туолуутугар. Онно били наһаа элбэх объект киирээһин ону көрдөрөн архитектордар уонна дизайнердар үлэлэрин көрдөрөр сыаллаах премия тэриллибитэ. Онтон быйыл буолаҕына миссиябыт фиксировать лучшее, вдохновлять на будущее диэн ол курдук бүгүҥҥү турукка ханнык улуустарга, нэһилиэктэргэ улахан кэрэ көстүүлээх объектар тахсыбыттарын бастаан бэлиэтиибит. Оннуттан улахан деловой программалаах, наһаа элбэх эксперт кыттыыны ылан премиябыт сыала-соруга буоллаҕына дьоҥҥо инникини көрдөрөөһүн буоллаҕа дии. Ол иһин буолна инники кэскилбитин, эйгэбит хайдах сайдарыгар сыаллаах-соруктаах премия буолар. Үлэ кыбаарталагар буолла. Бириэмийэни туттарыыра буолбакка эрэ өссө аны таһынан деловой хабааннаах буолла диэтиҥ, онно ханнык темалары таарыйдыгыт? Темаларбыт буоллаҕына, бастатан туран качество, ол курдук били объекттарбыт качественный буолуохтаахтар, технически эрэ буолбахара тас көстүүтүн архитектурно-градостроительный облик диэн, например, ыаллаах-оруктаах буоллахпыт. Уонна буоллаҕына биэс хайысханан үлэ барбыта, ол курдук биир хайысхабыт, например, коммуникация диэн буолар. Ол аата премиябыт сыала-соруга эмиэ били киэҥ эйгэҕэ таһаарааһын диэн буолар. Архитектордары, дизайнердары, төһөннөн элбэх киһи билэр да хоччонон элбэх эйгэбит сайдыытыгар үлэ барар. Онтон Александртан истиэххэ бу быйылгы премияҕа норуот куоластааһына диэн баар этэ дии. Ити буоллана сүрүн уратыта буолар быйылгы премияҕа норуот куоластааһына диэн киллэрбиппит. Холобур, ордук киэҥ эйгэни дьон билэрин көрөрүн гына ити куоластааһын киллэрбит наһаа үчүгэй дьон интириэһин бөҕө татта. Аха, ону буолана хорохтор сыһайдаабыттар да норуот куоластааһыныгар кыайбыттар, олор кыайыылаах буолаллар диэн. Ону буола ону буолбатах, бастаан били шорт-листем ити эрдэттэн сайын уже оҥоһуллубута. Онон өр баҕай эксперттар, бүтүн бу биһи дойдубут бастыҥ эксперттара, архитектордара үлэлээннэр холобур быһаардахтара дии кыайыылаахтары. Кинилэр били чисто профессиональный өттүттэн көрөннөр оценкаланнар, ол иһин кыайыылаахтар диэн кинилэр наҕараадалара Гагаринаҕа туттарыллыбыта отутуска. Аха, онтон түһүрбэтэх суска деловой программа иһинэн биһиги ол норуот куоластааһынын кыайыылаахтарын эҕэрдэлээбиппит уонна диплом туттарбыппыт. Онно холобур элбэх бай уонтан таххалыы тыһынча куоластаах ыйын объектар бааллар этэ. Дьон холобур улаханнык туохтуурун хэргиириинин көрдөрдө ити биһиэхэ. Сөп. Ксения быйыл кыайыылаах буолаҕын. Нам улууһуттан кэлэн биһиэхэ ыалдьыттылар. Уонна бэлиэтээн этэр буоллахха, Ксения ааспыт бириэмийэ эмиэ кыайыылааҕа буолар. Бу Нам улууһугар доруобуйаларын хааччахтаах итиэннэ аҕам саастаах дьоҥҥо интернет дьиэ тутуллубута. Ол, ол бырайыак ааптарыттан биирдэстэрэ буолар. Онон Ксения кыайыыгынан эҕэрдэлиибит. Махтал. Так гран-прига Нам улууһа кыайарыгар сэттэ объегынан киирсибитэ, онтон биирдэстэрэ биһиэнэ буолар. Биһи буоллаҕынан үс объегынан киирбиппит быйыл. Школа номер 12, село Пригородный, офтальмология уонна эти дом-интернат проекторынан лучший интерьер социальных объектов диэн номинация киирсибиппит. Эйгэ биһиэхэ тугу биэрбитэй диэн бастакы эйгэ кыайбыппытын кэннэ ааппытын өссө биллэрбитэ. Биһи бу рынокка үс сылбытын үлэлии үһүс сылбытын үлэлии сылдьабыт уонна уже биэс социальнай объекка барбыт. Ону дом-интернат өттүтүгэр ыҥыралларыгар биһитини кытта Борисов Игорь Анатольевич АЭП капитал директора олох итэҕэйэн туран үчүгэйдик тутуохпун баҕарабын диэн администрацияны кытта үлэлэһэннэр биһитини киллэрсибиттэрэ, туруорсубуттара уонна үлэҕэ ыҥырдахтара дии. Онон итэҕэйбиттэригэр махтанабыт. Уонна дом-интернатка, конечно, үлэлииргэ атын оскуолаттан олох атын эйгэ буоллаҕа дии. И туохпут дом-интернатка үлэлиирбитигэр элбэх байтык олорооччулары иитиилээхтэри кытта билсиэммит үлэлээппит ол иһин маннык кыраһыба объекка тигиспиппит диэн. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Аха. Онтон аха. Аха, онтон төһө үлэ кытынна диэн уонна улаттан 121 сүүстэн тахса уопсан үлэ киирдэ булаахты уонна араас номинациялар бааллар дии. Араас быйыл уратыбыт диэн аспыт сырыга 10 номинация болна быйыл 15 номинацияны өссө дизайн интерьеров дизайнердарбыт улахан киэҥ хоҕус билим спектрдарын улаатыннарыннар кыттыыныллылар. Ол курдук буолна ити улахан номинациялартан инфраструктура уонна промышленность диэн номинацияны бэлиэтиэхпин баарабын. Тоҕо диэтэххэ онно ити Александр эппитин курдук норуот куоластааһыныгар, например, Марха муостата 13 тыһыынчаттан тахха, по-моему, куолаһылбыта. Уонтан тыһыынча тахса киһи куоластаан, осенын быйыл куоластааһыммытыгар миллион курдук просмотр буолбут этэ уонна 200 тыһыынчаттан тахса киһи куоластаан, билим киэҥ эйгэҕэ именно бу маннык архитектура суолтатын көрдөрөөһүнэ буолар буоллаҕа диэбитэ. Ону ити инфраструктура диэн наһан тренинг номинация, потому что экспериментальный диэххэ сөп, например, суол-иис диэн били особенно тыа иһигэр оттон асфальт киирдэ да били үөрүү буолаахтыыбыт дии. Онтон, например, профессиональный жюрибыт быйыл проспект Ленина диэн объегы, капитальный ремонт проспекта Ленина диэни бастакы миэстэҕэ таһаарбыта. Ол курдук дьэ билигин Дьокуускай куораппытыгар инник курдук аныгылыы көстүүлээх, олох туспа эйгэлээх суол-иис баар буолуохтаах диэн онно внимание ууран премиябыт суолтата ол буолар буоллаҕа дии. Онну буоллаҕына проектировщиктар игин бары дьэ ээ суолу олох атыннык проектыахха сөп эбит диэн көрөннөр истэннэр дьэ инники инники бириэмэҕэ оннук бэйэлэрэ былаан курдук оҥостуохтаахтар. Бэйэҥ ханнык бу бырайыагы бэрт ураты диэн көрдүгүнүй, биһирээтигиний, ырдатар эбит буоллахха ханнык баар эбит? Ой, объекттар бары наһаа үчүгэйдэр. Мин, например, ити Нам улууһун өссө биирдэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьоннор били соһуйбуттара биир даҕаны быйыл 15 номинациялартан кыайыылаах объектара суох курдук этэ. Ол гынан баран ити сэттэ объект аҥардас социальнай объектарга үс объект киирбитэ. Хамаҕаттаҕа оскуола, Столбы диэн нэһилиэккэ многофункциональный спортивный комплекс уонна скверы. Ол, ол деревня, например, тыһыынчаттан тахсар нэһилиэнньэлээх. Оннук курдук кыра нэһилиэктэргэ, тыа иһигэр улахан баҕайы олох атын көстүүлээх, аныгылыы көстүүлээх, наһаа үчүгэй дизайннаах объектар киирэллэрэ биһи курдук профессиональнай били эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо наһаа биһи улахан түмүк буолар буоллаҕа дии. Оннук Аха. Ылдьытабытары кэлэн ылдьытаабытыгар махтанабыт. Таба эйгэ премия олус наһаа туһалаах диэххэ, аха кырдьыктааны бу тулабыт талыыр эйгэби суолбут ииспит, олорпут дьаһахпыт тупсара барыта бу эйгэҕэ үлэлиир хамныы дьоннортон наһаа тутулуктаах онон бириэмийэ баар буоллун, хайдан иһиэхтин, тупсан иһиэхтин, үлэҕит хамнаскыт ситиилээх, таһаарылаах буоллун. Айымньылаах үлэни, таһаарылаах дьыаланы алгыс алгыс тылын аныхааныбыт. Онтон дьиэ кэргэн сылыгар аналлаах бэйэһин сыл биэргэ олорбут Михайловтар дьиэ кэргэн кинигэтин сүрэхтэниитин туһунан кэлэр материалга көрүөҕүн. Ыал дьиэ кэргэн диэн судаарыстыба, уопсастыба тирэнэр тирэҕэ эрэ буолбакка, бу духуобунай көстүү, сиэрин-майгытын сүрүнэ диэн тоһоҕолоон бэлиэтээн туран Владимир Путин быйылгы ааһан эрэр сылы Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитинэн Бу хайысханан араас элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Сахабыт сирэ киэҥ аймахтаах, кэтит уруулаах ыалларынан баай. Олортон биирдэстэрэ үйэ аҥара бииргэ иллээхтик бу орто дойдуга олорон ааспыт Горнай Солоҕонун Силээниттэн төрүттээх Виктор Семенович уонна Сунтаар Бүлүчээниттэн силистээх Надежда Гаврильевна Михайловтар сахалыы сиэринэн аналларын толору ситэрэн, үлүскэн үлэни өрө тутан, аймах-билэ дьоннорун өйөөн, тыаттан кэлбит үгүс устудьуон оҕолорго көмө-тирэх буолан, айыыһыттарыттан уол-кыыс оҕонон, сиэннэринэн, хос сиэннэринэн күндүлэнэн, кинилэр ситиһиилээх олохторунан дьоллонон олорбут олохторун туһунан сэргэх кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бииргэ төрөөбүттэрэ, биир идэлээхтэрэ, доҕотторо-атастара, оҕолоро, сиэннэрэ, сыдьааннара, чугас аймах-билэ дьон мустан кинилэр оҥорбут үтүөлэрин, сырдык ааттарын ахтан-санаан аастылар. Ыаллар биэһэн сыл олорбут олохторо, дьаһахтара. Хайдах ыал буолан, тугу үлэлээн, оҕо төрөтөн, миэстэттэн миэстэҕэ көһөн, оҕо бөҕөнү, үөрэххэ киирэр оҕо бөҕөнү олордон, көмөлөһөн, туох да үрдээх урукку бириэмэҕэ гостиница диэн суох, инньэ гынан куорат ыала барыта кэлбит оҕону барытын көрөр-истэр ол сокуон курдук этэ. Дьиҥинэн, кинилэр биһиги эрэ буолбатах, ыал бары саха киһитэ олоҕо оннук этэ. Наһаа эйэлээх баҕайы, наһаа бэйэ-бэйэлэригэр туох кыһаллыгас баҕайы оҕолор. Оттон барыта аҕаларыттан, ийэлэриттэн ылбыт бэлэхтэрэ буола дии саныыбын. Үчүгэй олоххо үчүгэйгэ тардыһар, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэр хаамай кинилэр сүрүн окуоннара курдук этэ. Бу курдук ырааҕы көрөр, сахалыы мындыр өйдөөх-санаалаах, үтүө-мааны майгылаах, сахалыы иһирэх тыыннаах ыаллар баар буолан, саха дьоно бу маннык тымныы сиргэ-дойдуга тыыннаах хаалан, бүгүҥҥү күҥҥэ айа-тута олордохпут. Михайловтар саамай күндү баайдара, дьиэ кэргэннэрэ, бу орто дойдуга үүннэрэн хаалларбыт аал луук мастара күн бүгүн үнүгэстэрин анньа чэчирии сайдарыгар, ытык ааттара үс үйэ тухары умнуллубакка ааттана турарыгар барҕа баҕа санаабытын ыытабыт. Наһаа үчүгэй Уус Алдан улууһун Николай Николаевич Окоемов аатынан Курбуһах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Үрүйэчээн үҥкүү бөлөҕө эһигиннигитигэр дэгэрэҥ үҥкүүтүн толордулар. Сөп. Кэпсэтиигэ киирэбит. Ол курдук биһиэхэ Уус Алдан улууһун Николай Николаевич Окоемов аатынан Курбуһах орто оскуолатын директора Гаврил Бурнашов, оскуола үөрэхтээһиҥҥэ дириэктэри холбуйааччы холбуйааччыта Ульяна Копырина уонна Үрүйэчээн үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта, дириэктэри иитэр үлэҕэ холбуйааччы Анастасия Аммосова ыалдьыттыыллар үтүө сарданан. Үтүө күннэ. Үтүө сарданан. Үбүлүөйдээх эмиэ бу 95 сылгытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Баһыы боларын. Сөп. Оскуола историятыттан хаҕылыахха хаһан оттон уонна төһө оҕо диэн үөрэнэрин туһунан билиһиннэриэх. Курбуһах нэһилиэгэр 1929 сыллаахха алтынньы ыйга бастакы оскуола арыллыбыта. Бастакы оскуола чааһынай дьиэҕэ Петр Абрамович Амосов дьиэтигэр арыллар. Манна бастакы уонна иккис курбуһахтан 30 оҕону хомуйаннар бастакы учуутал Иван Петрович Егоров үлэлиир. 1930 сыллаахха нэһилиэк дьонун-сэргэтин күүһүнэн уонна гражданскай сэрии геройа Егоров Гаврил Васильевич көҕүлээһининэн бастакы түөрт кылаастаах оскуола үлэҕэ киирэр. Оскуола 1939 сылтан сэттэ кылаастаах буолар. 1960 сыллаахха икки этээстээх мас школа тутуллан киирэр. Бу кэмҥэ школа директорынан Николай Федотович Попов үлэлии олорор. 60-61 үөрэх сылларыгар бу школа базатыгар республиканскай интернат-школа арыллан үлэтин саҕалыыр. Манна директорынан Портнягин Иосиф Семенович ананан ананар. Интернат-школа 28 сыллаах историятыгар 500-тэн тахса учутал, сүүһүнэн тиэх үлэһит, бу интернат оҕолорун үтүө оһуобастаахтык көрөн, үөрэтэн, такайан, олох киэҥ суолугар үктэннэрбиттэрэ. 1967 сыллаахха физико-математическай класс арыллар. 1945 75 сылтан нуучча тылын уонна литературатын дириҥэтэн үөрэтии, 2000 сылтан тыллары алтыһыннаран үөрэтии республиканскай экспериментальная площадка үлэлиир. 2004 сыллаахха Николай Николаевич Окуемов биллэр государственный общественный деятель аата иҥэриллэр. Онтон 2011 сылга билиҥҥи туох саҥа туохтаах школабыт тутуллан үлэҕэ киирэр. Бу киэҥ историялаах Николай Николаевич Окоемов аатын сүгэр Курбуһах орто оскуолата быйыл 2024 сылга 95 сааспытын бэлиэтээр олоробут. Сөп. Ульяна Прокопьевна бу оскуола бүгүнгүн туһунан ырытаан да баһаалыста. Күн бүгүн үөрэнээччилэрбитин үөрэтиигэ, иитиигэ оскуолабыт коллектива эҥкилэ суох үлэлиир. Ол курдук 2022 сүрбэ үс үөрэх сылыттан үлэлэһэн, быйылгы үөрэх сылыгар республиканскай инновационнай площадка быһыытынан практика ориентированный үөрэхтээһини саҕалаатыбыт. Сөп. Киэн тутта ааттыахпытын баҕарабыт биир дойдулаахтарбыт бэйиэт Гаврил Григорьевич Вешников Бал Хабрыыс бөдөҥ общественно-политическай деятель Николай Николаевич Окоемов ааттарын үйэтитэр научнай-практическай конференциялары РСФСР үтүөлээх учуутала Гаврил Васильевич Бурнашов аатынан республиканскай интегрированнай олимпиаданы Захарова Анна Николаевна аатынан Аман өс уолаттар уусуран ааҕыыларын. Бу тэрээһиннэрбитин учууталларбыт методическай холбоһуктара иилээн-саҕалаан үлэлэтэллэр, ыыталлар. Наһаа үчүгэй Онтон оскуола айар-тутар үлэтин туһунан эмиэ ырдатыахха. Бу билигин аҕай оҕолор үрүйэчээн, үҥкүү бөлөҕө уолаттар үрдээх үчүгэйдэгэрин үҥкүүтүн толорбуттарын көрдүбүт. Айар-тутар үлэҕит хайдаҕай? Үөрэнээччилэрбитин бары өттүнэн сайдыылаах буолалларын гына үөрэҕи уонна иитиини дьүөрэлээн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар сылын ахсын. Ол курдук 1905 сыллардаахха тэриллибит маҥнайгы музей хоһо, пришкольный опытный участок, эдэр натуралистар уонна да атын араас куруһуоктар учууталлар дьоҕурдарынан тэриллэн үлэлээбиттэрэ. Аха, билигин буллаҕына оскуолабытыгар үөрэх сылын түмүктүүр, сылын аайы ыытыллар дорообо аһайын оскуолабыт ыһыаҕа, туризм, походтар, музей бүгүҥҥэ дылы үлэлии тураллар. Аха, уонна оскуолабыт иһинэн Үрүйэчээн үҥкүү бөлөҕө 2004 сылтан Айыллаана муода театра, учууталлар, үөрэнээччилэр хуордара, ону тэҥэ Эрэл военно-патриотическай, Эрчим спортивнай кулууптар, Дьоҕур уолаттар уус-уран ааҕыылара, хомусчуттар бөлөхтөрө баар Сардаҥа диэн уонна үөрэнээччилэрбит бэйэни салайыныы уонна эр хоһуун аҕалар түмсүүлэрэ үөрэнээччилэрбит сайдыыларыгар төһүү күүс буолаллар. Үлэ бөҕөтө барар эбит. Күүс сүргүрэр эбит. Үбүлүөйдээх ылгытыгар эмиэ туох былааннар баалларый? Бу быйыл аан бастаан махтал тылларын этиэм этэ выпускниктарбытыгар улууспут дьаһалтатыгар, үөрэхпит управлениетын салайааччытыгар кинилэр күүстэринэн көмөлөрүнэн биһиги школабытыгар ремонтнай үлэ ыыттыбыт уонна бу юбилейбытыгар. Араас кэмнэргэ үлэлээбит ветераннарбытын, выпускниктарбытын кэлэн сылдьан ыалдьыттаан дьэммит ыҥырабыт. Сөп. Бу Уус Алдангара буолбакка эрэ, Саха сиригэр биир кырдьаҕас оскуола буолар диэн киһи тойонньомо күспэт. Аны 5 сылынан 100 сыл буолар, биир үйэ буолар. Онно дьэ туох эрэ уратыны, тугу эрэ саҥаны, тугу эрэ улаханы бэйэҕит былаанныы сылдьаҕыт дуо? Оттон бу биһиги школабытыгар үгэс буолбут туох учутал доҕорум диэн бу маннык туох серия туох таһаарабыт бу мантыкайбытын эр дьоннорго учуталларга сөп оннук бу мантыкайбытын туох түмэммит уонна бу хеттон 5 сылга тахсыбыт туох кинигэбитин туох эбии сайыннараммыт кинигэ таһаарыахпытын баҕарабыт. Основной сыалбыт сорукпут ол. Онтон бу 95 сылга туох түмүстэхпитинэ бу тула кэпсэтии, ырытыһыы буолара буолуо диэн. Киэн туттар выпускниктар, выпускниктары аататылаан ааһыаххын сөп дуо? Биһи выпускниктарбыт араас эйгэҕэ үлэлииллэр. Бу 95 сыл устата үлэлээбит үөрэнэн ааспыт выпускниктарбыт элбэхтэр. Онтон киэн туттан ааттатылыам этэ бу манна кэлэн бу студияҕа олорор Ульяна Прокопьевнаны, бу Анастасия Анатольевнаны бу биһи бэйэбит выпускниктарбыт. Үөрэммит оскуолаларыгар үлэлии Үөрэммит оскуолаларыгар кэлэннэр үлэлии хамсыы дьаллартан манна этэр буоллахха биһи коллективпытыгар школа иһигэр бэйэбит выпускниктарбыт үгүс бырыһанын ылаллар. Патриотическай иитии туһунан Анастасия Аммосова дьэ бу военно-патриотическай клубта баар диэтилэр. Билигин аан дойдуга туох буоларыттан туруга кистэл буолбатах. Онно бэлэм хайдаҕый оҕолору? Аха, биһиги Эрэл военно-патриотическай клубпутун СВО кыттыылааҕа физкультура уонна ОБЗР учуутала Петров Иван Афанасьевич илээн саҕалаан илдьэ сылдьар. Оҕолору бэйэтин опытыттан үллэстэн үчүгэй баайдык үөрэтээччэр. Кружок систематически ыытыллар. Сөп. Аны таһынан дьэ элбэх да элбэх эбии үрэхтэһэннэр баар диэтигит. Хомус бу уопсайынан саха фольклоругар эмиэ эһиги бэйэҕит охтоҥҥут бу үҥкүүһүттэри да көрдүбүт. Аны таһынан оскуола музейа баар диэтигит диye. Манна туох экспонаттар баалларый, туох докуменнар баалларый, ол туһунан эмиэ сырдатаҕытта. Манна бу музей краеведческий музей биһан сылларда харыллыбыта. Сөп. Ол оннаттан араас туохтары түһүмэхтэри ааспыта манна хомойуох иһин биир кэмҥэ улахан экспонаттарын баһаар бириэмэтигэр былдьаппыттара. А так холобура билигин биһиэхэ бу түмэлбитигэр Егор Егорович Амосов Курбуһах оскуолатыгар физкультура учууталынан үлэлээбит норуот маастара кини үлэлэрэ чороонноро сахалыы кытыйалара чороонноро иҥин бүтүннүү барыта тохтулар экспонат буолан тохтураллар уонна оттон биһи киэн туттар дьоннорбут албанаат тохтолору кавалера Николай Дмитриевич Бурнашов сэрии бэтэрээннэрин стендаларын бүтүннүү барыта тохтолору тохтураллар. Сөп. Ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны дьэ 95 сылгытынан 100 сылгытын үрдүк таһымҥа көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Айар үлэҕит, махталлаах буолуохтун үүнэ хайда турун оскуолаҕа. Курбуһах олохтоохторун бука барыгытын оскуола үбүлүөйдээх үбүлүөйдээх тэрээһинигэр Уу Алдан улууһун үбүлүөй бу Курбуһах орто оскуолатын үбүлүөйдээх тэрээһинэ бука барыгытын ыҥырабыт. Үбүлүөйгэ кэлэн ыалдьыттаҥ, мааны ыалдьыт буолуҥ диэн тэрээһини кэргэтиҥ диэн эһигини ыҥырдах буоллум. Биһигини бииргэ буолуҥ. Арда. Этэн баран эҕэрийиэх иннинэ, көрөн баран чыпчылайыах иннинэ, хайыы үйэҕэ биһиги биир чааспыт устана аһаҕас устаҕантан күндүгүрашта биһигинниин өссө даҕаны биир чаас устата бииргэ буолуҥ, оскуола оҕолоро үөрэххитигэр кытаатыҥ, судьон доҕотторум бука бары баһаалыста паараҕытыгар хойутаабыккытыгар ыҥырабын. Күндү Саха сирин олохтоохторугун, олохтоохторун саҥа үүммүт чааска эҕэрдэлии көрсөбүт. Үүммүт күн баргытыгар ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү эрэ тосхойуохтун бүгүҥҥү күҥҥүтүн ханаа хоту астыктык атаарын диэн ыҥырабыт уонна бу түһассыданы бу чааска биһигиннин тэҥҥэ көрсүн, бииргэ буолуҥ, хонуннаргытын үллэстин, эҕэрдэлэргитин ыытын. Биһиги быһа үлэлиибит. Нөмербит уларыйбат 8914 279 Хүрбэкки 62 нүмергэ Даайа этэн харпытын курдук эһиги сиэнчиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах хонуннар буола туралларын эһиги үллэстэ, хаартыскаларгытын харса суох ыыта олоруҥ диэн. Оннук ээ, дьэ ылбыт олох түмүктэнэрэ хүрбэ икки эрэ хонук хаалла дии. Онон булаана бу кэрчик кэмҥэ бүттүүн улуустарга, дойдубут үрдүнэн, Сахабыт сиригэр араас тэрээһиннэр бөҕө ыытылла турар буолуохтаахтар. Онно бу ыһылы хайаан даҕаны астыктык туруоруммут сорукпутун барытын ситиһэн атаарыктаах буолахпыт дьэ. Оннук бөҕө буоллаҕа дьэ. Онтон күндүгэр ашларбыт дьэ үүммүт күҥҥү тэһиэххэ үтүөнөрө түстээтин, кэрэнэрэ кэрэһэлээтин, туппуккут ырата устун толкуйдаабыккыт эрэ, туоллун диэн сарсыардааҥҥы алгыс тылбынан эһигини үлэҕитигэр, үөрэххитигэр атаардаҕым буолуохтун. Салгыы күн-дьыл туругун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырдалта чаас киин улуустарга 34 күнүһүн хүрбэһэт градус, Илин эҥэргэ 39 күнүһүн 28 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕуруу улуустарга сырдалтаҕа 29 күнүһүн 17, Бүлүү умнаһынан 35 күнүһүн 25 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан сырдалта чааска 32 күнүһүн 29, Арҕаа улуустарга 25 күнүһүн 18 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 24, күнүһүн 34 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыардалтаҕа 34, күнүһүн хүрбэһэттэ, хотугулуу арҕаа улуустарга 38, күнүһүн хүрбалт градус тымныы буолуо диэн этэллэр. Туймаадаҕа дьоллоох Дьугусу куораппытыгар сарсыардалта чааска 35 градус тымныы, салгын баттаһана 754 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата тыала суох буолуоҕа диэн, диэн эрэннэрэллэр. Күнүһүн 30 градус тымныы буолуоҕа. Саха сирин күн дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр. Эрэннэрэр. Дьэ, халлааммыт сылааһа барыбытын даҕаны үөрдэр. Оттон салгыы сонун сулууспата туох сонуннааҕын истиэҕин, көрүөҕүн. Эфиргэ сарсыардааҥҥы хонуннар көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха сирэ Россия биэс эрдэһит эрэгийиэннэрин иһигэр киирдэ. Маннык чинчийиини МТС суотабай сибээс компанията оҥорбут. Бүтэһик биэс сылы чуолаан 2020 пандемия кэмин кытары кэтээн көрүү түмүгэр дьон түлүппүөнүн 16 мүнүүтэнэн эрдэ холбуур буолбут. Онтон киэһэ өттүгэр төттөрү 5 мүнүүтэнэн хойут араарар буолбуттар. Кэтээн көрүү эрэгийиэн бириэмэтин учуоттаан туран оҥорбуттар. Манна бастакы уонна бүтэһик кэлбит Ысыммыт соругу түлүппүөн звоногун интернетинэн туһаныыны учуоттаабыттар. Арассыыйа үрдүнэн бастакыннан Уһук Илин олохтоохторо уһукталлара бэлиэтэммит, бу иһигэр Саха сирэ киирэр. Өрөспүүбүлүкэ Арктика балаһатын оройуоннааҕы балыыһалара электроннай медицинскэй карталарга көһүөхтэрэ. Бу сыл түмүктэниэр диэри Арктика бары 56 медицина тэрилтэлэрэ доруобуйа биир кэлим систиэмэннэн үлэлиир буолуохтара. Маннык уларыйыы быраастар ыарыһах доруобуйатын кэтииллэригэр көмө буолуо, хос көрдөрүү аҕыйыа, көмөнү оҥоруу хаачыстыбата үрдүө. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура уонна духовнай сайдыы министиэрсэтэ биллэрбит оҕо театральнай искусствотын сыла түмүктэнэн эрэр. Сыл устата уонтан тахса тыһыынча оҕо хабыллан 500-тэн тахса араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Оҕо искусствотын уонна култуура тэрилтэлэригэр маастар-кылаастар, лекциялар, интэриэһинэй дьону кытары көрсөн, кэпсэтиилэр ыытылыннылар. Саҥа оҕо испиктээктэрэ турдулар. Сыл сүрүн тэрээһиннэринэн «Синяя птица» уонна «Белый олененок» бэстибээллэр буоллулар. Бу күрэхтэр элбэх саҥа талааннары арыйдылар, саҥа кыаҕы биэрдилэр. Дьокуускай куоракка Мин идэм IT иккис төгүлүн ыытыллар бүтүн Арассыыйатааҕы күрэх муниципальнай түһүмэҕэ түмүктэннэ. Икки күн устата 66 оскуола оҕолоро үс трегынан оонньуу оҥоруу, социальнай уонна туризм хайысхатыгар IT-проектары оҥордулар, көмүскээтилэр. Күрэх түмүгүнэн бастыҥ хамаандалар кэлэр сыл олунньу ыйыгар ыытыллар республика түмүктүүр түһүмэҕэр кыттыыны ылар кыахтаннылар. Онтон онно кыайбыттар Арассыыйа күрэҕэр Саха сирин чиэһин көмүскүү барыахтара. Кэпсиир буоллахха, холобура, бастакы күҥҥэ командалар проекторын оҥорон хаҥалаабыттара. Онно улаана контрольнай точкалаахтар. Ол контрольнай точкаларынан эксперттэр хайыылар, оценка ылыллар. Онтон буллаана бу иккис күҥҥэ уже Туох атын хайысхаттан туризм хайысхатыттан кэлбит эксперттэр оценкалыы олороллор оҕолор үлэлэрин. Онно ол түмүгүнэн уже кыайыылаахтары быһаарыахтаахтар. Бу чааска хонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Күнү көрөөччүлэрбит оттон үүммүт күммүтүн сөпкө торумнуурбутугар сулустарбыт сүбэлэрэ эмиэ көмөлөөх булааччы. Оттон бэйэҕитигэр сулустар сүбэлэриттэн үтүөтүн, һырдыгын эрэ ылынын истиэҕин. Хой, күнүҥ ситиһиилээх, табыллыылаах буолара күүтүллэр. Онуоха эйигиттэн үгүс сыра-сылба, тулуур уонна дьулуур эрэйиллэр. Бэйэҕэр эрэлиҥ саҥа кыайыыларга, үрдүк чыпчаалларга кынаттыа. Оҕус. Саҥа дьону кытта билсэргэ, сонун толкуйдары дьүүллэһэргэ табыгастаах күн. Үлэҕэ-хамнаска күүскүн-күдэххин толору анаа, ол үтүө түмүктээх буолуоҕа. Өйгүн-санааҕын сааһылаан быһаарыныы ылынарга үчүгэйдик ырытан, толкуйдууруҥ наада. Игирэлэр, уруккуну санаабатыҥ, туох эрэ табыллыбатаҕыттан санаарҕаабатыҥ ордук. Ол оннугар бүгүҥҥү туруккун сөптөөхтүк сыаналаан, сөптөөх хардыыны оҥороруҥ наада. Чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ аттыгар баалларын, мэлдьи өйөбүл, тирэх буолалларын умнума. Араак, санааҕын искэр туппакка чугас дьоҥҥун кытта үллэһин. Кэскиллээх толкуйдаргын хамаҕатык олоххо киллэрэр кыахтааххын. Туохтан да толлубакка, мэһэйдэртэн иҥнибэккэ, эрэллээхтик хардыылаан ис. Хахай, үлэ-хамнас боппуруостарын күн бастакы аҥаарыгар быһаара охсоруҥ наада. Онуоха үгүс сыраҕын, сэниэҕин барыыр чинчилээххин. Оттон күн иккис аҥаарын дьиэ кэргэҥҥин чугас дьоҥҥун кытта атаар. Кинилэр күүскэр күүс, сэниэҕэр сэниэ биэхтэрэ. Кыыс, Доҕотторуҥ, үөлээннээхтэриҥ этэллэрин, кинилэр сүбэлэрин болҕой, кинилэр эн тускар кыһаллалларын, долгуйалларын умнума. Тус олоххо да, үлэҕэ-хамнаска да табыллыы, ситиһии кэтэһэр. Ыйааһын. Үпкэ-харчыга ураты болҕомтолоох буол. Дьылабыай кэпсэтиини ыытарга, инникини торумнуурга табыгастаах күн. Интэриэһинэй этии киирдэҕинэ, үчүгэйдик толкуйдууруҥ, быһаарыныы ылынарга тиэтэйбэтиҥ ордук. Скорпион. Күҥҥүн-дьылгын сөпкө наардаан табыгастаахтык аттарарга кыһалын, оччоҕо элбэх дьыаланы ситиһиэҥ, үлэҥ таһаарыылаах буолуо. Дьиэ кэргэҥҥин, чугас дьоҥҥун үөрдэн, болҕомто уураргын умнума. Охчут. Санаа хайдыһыыта мөккүөр үөскүүр түгэнигэр бэйэҥ суолгуттан туораабакка, санааҕын тиэрдэргэ кыһалын. Үлэҕэ-хамнаска саҥа сүүрээн, сонун уларыйыы кэтэһэр, онуоха бэйэҥ сатабылгын, дьоҕургун толору туһан. Чубуку, өр кэмҥэ хаһаана сыппыт дьыалаларгын сөргүтэргэ, сиппэтэҕи түмүктүүргэ уолдьаспыт, дьиэ-уот кыһалҕалара хамаҕатык быһаарыллыахтара, оттон үлэҕэ-хамнаска кэккэ кыһалҕалар үөскүөхтэрин сөп, бэйэҕэр толору эрэллээх, эппиэтинэстээх буол. Күрүлгэн. Саҥа саҕалааһыннартан, билсиһиилэртэн толлума, ол кэнэҕэһин эйиэхэ бэйэҕэр улахан туһалаах буолуоҕа. Чугас дьоҥҥуттан үөрүүлээх сонуну истэҥҥин эбэтэр соһуччу бэлэх тутаҥҥын сүргэҥ көтөҕүллүө. Балыктар. Үлэттэн-хамнастан ордон, тус бэйэҕэр болҕомто уурарыҥ, сынньалаҥҥа бириэмэ аныырыҥ наада. Онуоха сөбүлүүр дьарыгыҥ, чугас дьонуҥ төһүү буолуохтара. Үлэни уонна сынньалаҥы сөптөөхтүк дьүөрэлиир киһи элбэҕи ситиһэрин умнума. Бу чааска тэттик салоннарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук, Чурапчы улууһун Ытык Бахсы нэһилиэгэр бу күннэргэ саҥа норуот айымньытын дьиэтэ үлэҕэ киирдэ. 121 көрөөччү олорор миэстэлээх, киэҥ саалалаах, мебелинэн уонна оборудованиенан толору хааччыллыбыт эбийиэк үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Саҥа дьиэ култуура национальный проект чэрчитинэн тутулунна. Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгин олохтоохторун Даайа Барашкова эмиэ ититиксинник эҕэрдэлиибин. Эн дойдугар бэртээхэй баараҕай тутуу киирбит эбит. Ота ханатын этэр буоллахха, бу Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгиттэн саха сиригэр култуура эйгэтэ сайдарыгар бастакылар кэккэлэригэр сылдьыбыт уонна бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит айар куттаах, талааннаах дьон айыллан тахсыбыттара олортон биирдэстэрин ааттыыр буоллахха, Саха театрын маҥнайгы дириэктэрэ Тарас Павлович Местников буолар, онон бу сырдык эйгэ кулууп дьиэтэ кини аатын сүктэ. Эҕэрдэлиибит. Сөп онотон үс саастаах оҕону Ньурба улууһуттан биһиги көрөбүт. Дьэ, күнү доҕоттор, кини ханнык сыыппараны ааттаабыккын, ханнык букваны ааттаабыккын барытын суруйар дуоскаҕа үс саастаах оҕо диэтэххэ хайдах эрэ эрдэ айылынар. Эбэтэр бу үс сааска эбэтэр оҕо бэйэтэ ылынар сааһа дуо? Оннук ылынар сааһа дииллэр дии. Бу. Оҕону көрөбүт. Үс саас көрөн маннык суруйан этэ дуо? Чугайт курьер карар. Так. Я. З. Так. И. Д. Е. Кини хайдане бартын өйдөөбүтэ буолуой ди. Хачуйди кырачаан киһи оже өй мэй мааныта. Сөп спорт сонуннарыгар диэххэ оннортон учуонайдарбыт бэрт эмиэ туох токуйдаабыттар этэ дии. Робот баскетболисттар, электронный баскетболист. Көрөххөрө экраҥҥа. Дьэ, бу Toyota компания электронный баскетболиһы оҥорбут. Кини 24 аҥаар миэтэрэттэн баскетбольнай мээчиги кольцоҕа быраҕан таах киллэрэр эбит. Дьэ, сотору кэминэн нейросеть бу искусственный интеллект көмөтүнэн биһигини даҕаны холбуйаллара буолуо. Үлэтэ суох хаалабыт буолуо да. Куттал диэн да. Наачыгытын хайды биир иһиргэ турбат. Олох барытан оһуллан таҥыллан эрдим. Онтон эһиги ыыппыт иһитиннэриилэргитигэр киирэр буоллахха, үтүө хассыарданан ыраах сытар сииттэ, көхтөөх, сомоҕолоох, үтүө санаалаах дьонуттан сэргэтиттэн уруй айхал дииллэр. Бу күннэргэ Саҥа дьылы көрсө, быстах байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолорбутугар анаан сүүһүнэн кэбээйибит минньигэс соботун, бэрэски, бурдук ас арааһын, сылаас таҥас-сап бэлэмнээн, үөрэ-көтө олохтоох баһылыкпытынан гуманитарнай көмөбүтүн барытын бэлэмнээн ыыттыбыт. Ити курдук Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо Кыайыы туһугар көмөлөрө улахан диэн бу хаартыскалааннар биһиэхэ сонуннарын үллэстэллэр. Сөп. Ити курдук биһиэхэ истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханна сонуннар бааларын эһиги толоруоххутун сөп. Аҕыс тоҕус сүүс 279 22 нүмер биһини өбө хаһан даҕаны уларыйбат. Аха, бу бу хонуҥҥа даҕатан этэр буоллахха бэрт сотору аҕа дойду дьоруойдарын күнэ диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ студияҕа ыалдьыттар баар буолуохтара. Онон ханна даҕаны ыраатыман, бииргэ буолуҥ. Итиэннэ Тарбаахаптын астыахха диэн быйылгы күрэх кыайыылаахтара эмиэ кэлэн ыалдьыттыахтара, сырдатыахтара. Сөп. Онтон бүгүн дьоруойдар күннэрэ. Онон ол хайаатар даҕаны сэриигэ, баһаарга буолбакка бүгүн хорсун санаалаах күн дьон күнэ. Онон хорсун санаалаахтары, үлэ дьоруойдарын бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Дьиэ кэргэн сыла Арассыыйаҕа, онтон Саха сиригэр оҕо саас сыла, онтон ол сылларга анаммыт биэһин сыл бииргэ олорбут Михайловтар дьиэ кэргэн кинигэтин сүрэхтэниитин туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Ыал, дьиэ кэргэн диэн судаарыстыба, уопсастыба тирэнэр тирэҕэ эрэ буолбакка, бу духуобунай көстүү, сиэрин-майгытын сүрүнэ диэн тоһоҕолоон бэлиэтээн туран, Владимир Путин быйылгы ааһан эрэр сылы Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитинэн, бу хайысханан араас элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Сахабыт сирэ киэҥ аймахтаах, кэтит уруулаах ыалларынан баай. Олортон биирдэстэрэ үйэ аҥара бииргэ иллээхтик бу орто дойдуга олорон ааспыт Горнай Солоҕонун Силээниттэн төрүттээх Виктор Семенович уонна Сунтаар Бүлүчээниттэн силистээх Надежда Гаврильевна Михайловтар сахалыы сиэринэн аналларын толору ситэрэн, үлүскэн үлэни өрө тутан, аймах-билэ дьоннорун өйөөн, тыаттан кэлбит үгүс устудьуон оҕолорго көмө-тирэх буолан, айыыһыттарыттан уол-кыыс оҕонон, сиэннэринэн, хос сиэннэринэн күндүлэнэн, кинилэр ситиһиилээх олохторунан дьоллонон олорбут олохторун туһунан сэргэх кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бииргэ төрөөбүттэрэ, биир идэлээхтэрэ, доҕотторо-атастара, оҕолоро, сиэннэрэ, сыдьааннара, чугас аймах-билэ дьон мустан кинилэр оҥорбут үтүөлэрин, сырдык ааттарын ахтан санаан аастылар. Ыаллар биэһэн хэл олорбут олохторо, дьаһахтара хайдах ыал буолан, тугу үлэлээн, оҕо төрөтөн, миэстэттэн миэстэҕэ көһөн, оҕо бөҕөнү, үөрэххэ киирэр оҕо бөҕөнү олордон, көмөлөһөн, туох да үрдээх урукку бириэмэҕэ гостиница диэн суох, инньэ гынан куорат ыала барыта кэлбит оҕону барытын көрөр-истэр ол сокуон курдук этэ. Дьиҥинэн, кинилэр биһиги эрэ буолбатах. Ыал бары саха киһитэ олоҕо оннук этэ. Наһаа эйэлээх баҕайы, наһаа бэйэ-бэйэлэригэр туох кыһаллыгас баҕайы оҕолор. Оттон барыта аҕаларыттан, ийэлэриттэн ылбыт бэлэхтэрэ буола дии саныыбын. Үчүгэй олоххо үчүгэйгэ тардыһар, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэр Хаамай кинилэр сүрүн окуоннара курдук этэ. Бу курдук ырааҕы көрөр, сахалыы мындыр өйдөөх-санаалаах, үтүө-мааны майгылаах, сахалыы иһирэх тыыннаах ыаллар баар буолан, саха дьоно бу маннык тымныы сиргэ-дойдуга тыыннаах хаалан, бүгүҥҥү күҥҥэ айа-тута олордохпут. Михайловтар саамай күндү баайдара, дьиэ кэргэннэрэ, бу орто дойдуга үүннэрэн хаалларбыт аал луук мастара күн бүгүн үнүгэстэрин анньа чэчирии сайдарыгар, ытык ааттара үс уйа тухары умнуллубакка ааттана турарыгар барҕа баҕа санаабытын ыытабыт. Ахсынньы 13 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Якутск Сити Холл кэнсиэртиир саалаҕа саха рок музыкатын кылаан чыпчаала буолбут Табык саҥа хардыы кэнсиэрэ уон сыллаах иһийии кэнниттэн ньиргитиилээх истиҥ киэһэҕэ ыҥырар. Көрүөҕүн. Отучча сыл ынараа өттүгэр саха ырыата рок хайысханы бэрт кылгас кэм иһигэр баһылаабыта. Маҥнай утаа кыра кэнсиэртэр буоллахтарына, кэлин бэйэтинэн киэҥ ыырдаах, үтүмэн үгүс сүгүрүйээччилээх, сайдарын туһугар талаһар талааннаах дьонноох Табык диэн ааттаах хамсааһын буолбута. Чолбон, Хардыы, Айтал курдук аар-саарга аатырбыт бөлөхтөрү кытта сэргэ саҥа бөлөхтөрү, көхтөөх ыччаттары биир сиргэ мунньар үгэстээх бэстибээл элбэх көрөөччү өйүгэр-санаатыгар хатанан үтүө өйдөбүл буолбута буолуо. Если мы начинали первый табык с трех-четырех наших якутских групп, и самое главное это было сказать миру, заявить миру, что музыка народа Саха есть, то эта задача была выполнена. И за это время мы на самом деле на разных площадках российских и мировых показывали наших ребят из далеких поселков и городов. Сылтан сыл аайы музыканнар маастарыстыбалара чочуллан, таһымнара үрдээн, күн бүгүн сайдыылаах бөлөхтөрү кытта биир эрээккэ турар кыахтаннылар. Арассыыйаҕа, тас дойдуларга саха тэтимнээх ырыата дьиэрэйэрэ истиэххэ астык. Бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьон бэлиэтииринэн, саха тыыннаах ырыата киинэбит уонна IT-индустриябыт кэннилэриттэн үһүс феномен буолар кыахтаах. Сегодня якутский рок проживает четвертую волну развития. Это самая большая волна, по моим ощущениям и опыту. Наши группы начали ездить на фестивали, в туры. И мы сейчас совместно с корпорацией развития Якутии запускаем музыкальный акселератор, в котором планируем собрать порядка 200-300 участников. Это почти все вокально-инструментальные ансамбли Якутии. И их задача будет упаковать, сделать классные фотосессии, фотоснимки, видеоклипы снять и научиться подавать заявки на фестивали и начать ездить на шоу-кейс-фестивали в Азии, Южной Корее, в Москве и так далее. Уон сыллаах иһийии кэнниттэн ахсынньы уон үһүс күнүгэр бээтинсэҕэ табык түһүлгэтэ дорҕоон эйгэтигэр бастыҥтан бастыҥнары түмүөҕэ. Саха тыыннаах дорҕоонун кылаан чыпчаала буолбут табык саҥа хардыы кэнсиэрэ маннык курдук киэҥ уораҕайга буолуоҕа. Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр турар Туймаада атыы-эргиэн киинин алтыс этээһигэр баар Якут Сити Холл залга. Наша площадка является универсальным залом для проведения мероприятий. Мы открылись после вот долгого ремонта, реконструкции в марте этого года. И помимо сольных концертов мы уже имеем опыт в проведении трех крупных рок-фестивалей Якутии, где было представлено профессиональное звуковое и техническое оборудование, была хорошая организация, поэтому мы с нетерпением ждем следующего рок-фестиваля. У нас в зале также представлено профессиональное техническое оборудование, соответствующее российским стандартам. Өтөрүнэн буолбатах ньиргиэрдээх кэнсиэри көтүтэр сатаммат саха рок-музыкатын чулуу бэрэстэбиитэллэрэ, эстрада ырыаһыттара өргө өйтөн сүппэт ураты ньиргиэрдээх киэһэни бэлэхтииргэ бэлэмнэр. Билиэттэр Саха концерт саайка уонна МОЗ сыһыарыыга атыыланаллар. Ахсынньы уон үһүс күнэ Якут Сити Холл Табык саҥа хардыы. Якутскай Золотарев көмүстээх үрүсэһинигэр олоҕуран, Хеттон икки Таджик фильм студияҕа «Тайна предков» өбүгэ кистэлэҥэ диэн сахалыы киинэ уһуллубута. Бу туһунан Түгэн кэрэһиттэр рубрика сырдатар. Көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күөх экраны көрөөччүлэр. Мин аатым Анна Пшенникова, Саха сирин аудиовизуальнай киинин пуондаҕа кылаабынай харайааччыта буолабын. 1972 сыллаахха Саха сиригэр дойдубут автономнай өрөспүүбүлүкэ буолбутун биэһин сыллаах үбүлүөйүн өрөгөйдөөх тэрээһиннэрэ саҕаламмыттара. Олор истэригэр дьон өйүгэр ордук күүскэ хатанан хаалбыт ситиһиинэн «Тайна предков» диэн ааттаах уус-уран киинэ буолбута. Саха сирин культуратыгар улахан суолталаах суруйааччы, тылбаасчыт, драматург Лев Габышев саха маҥнайгы киносценариһынан биллэр. Биллиилээх саха народнай суруйааччыта Николай Якутскай Көмүстээх үрүйэ сэһэнигэр олоҕуран бу киинэҕэ сценарийын суруйбута. Бу сэһэн 19 үйэ тоҕуһун сылларыттан 1927 сыллары хабар. Сэһэн араас омук тылынан тылбаастаммыта. Ааптар аан бастакытынан саха литературатыгар көмүс хостооһуна уонна үлэһит кылаас үөскээһинин таарыйбыта. Киинэ таджик фильм устуудьуйаҕа уһуллубута. Режиссерунан Сэбиэскэй Сойууска киэҥник биллэр артыыс, режиссер Марат Сабирович Арипов анаммыта. Сүрүн дьоруойдары Сөдьүк оҕонньору Дмитрий Ходулов, Уйбаанчыны Анатолий Васильев, Арапааһы Наталья Шестакова, Байбалы Спартак Федотов саха артыыстара оонньууллар. Апарин атыыһыт Сөдьүк көмүстээх үрүйэни булбутун билэн, ол үрүйэҕэ сирдээн илдьэригэр модьуйар. Оҕонньор өбүгэлэрбит көмүстээх сиргэ дьону чугаһатыма диэн кэриэстээбиттэрин тутуһан сөбүлэммэт. Булчут тылын сүөрээри атыыһыт аччыктаан өлөн эрэр дьоҥҥо буораҕы, бурдугу атыылаабат. Оҕонньор кистэлэҥин эрэ эттэҕинэ, табаарын биэриэх буолар. Дьон сидьик эппит тылын кэспэтиттэн уордайан, оҕонньору киэр кыйдыыллар. Көмүһү булаары үрүҥнэр этэрээттэрэ кэлэн араас иэдээни оҥороллор. Ол эрэн бу диэки кыһыллар этэрээттэрэ ыксаан иһэрэ биллэр. Лев Габышев ахтыыларыгар суруйарынан, устуу саҕаланыан иннинэ режиссер бөлөҕө Саха сиригэр кэлэн биир сайын устата типаж көрдүүр эспэдииссийэ тэрийбиттэр. Дмитрий Федорович Ходулов бэйэтин кэмигэр саха театральнай искусствотын сомоҕо талаан чаҕыл сулуһа буолан Россияҕа, Союзка дылы биллибитэ. Кини өссө тыыннааҕар бар дьон тапталын ылбыта, киэн туттуу килбиэнигэр киирбитэ. Айылҕаттан айдарыылаах артыыс буолан искусство эйгэтигэр өрүү уратытык, умсулҕаннаахтык, көҥүллүк көстүбүтэ. Төрдүнтэн тахса сыл устатыгар Саха театрын сыанатыгар сүүстэн тахса оруолу толорбута. Театр иккис олоҕо уҕараабат таптала этэ. Дмитрий Ходулов айар үлэтин чыпчаала Вильям Шекспир Отелло трагедиятыгар Отелло оруола буолар. Дмитрий Федорович бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоҕуна, Япония режиссера Акира Куросава киинэтигэр Дерсу Узала оруолун толороругар ыҥырыы сурук ыыппыта. Бу киинэ 1976 сыллаахха Оскар сүрүн бириэмийэтин ылбыта. Хомойуох иһин Дмитрий Федорович доруобуйам кыайыа суоҕа диэн аккаастаммыта. «Тайна предков» киинэ 72 сыллаахха Уфа куоракка көрөөччүлэр иннилэригэр бастакытын көстөн сүрэхтэммитэ. Бу кэнниттэн куораттары тилэри көппүтэ, омук дойдулара атыыласпыттара. «Тайна предков» уус-уран киинэ бэрт үчүгэй дьылҕалаах, ситиһиилээх хартыына буолбута. Саха сирин историятын биһини кытта бииргэ үөрэтиҥ, көрүҥ, сэргээн, кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх историческай, ону тэҥэ сэдэх киинэ докумуоннары булан көрүөххүтүн сөп. Кинохроника Якутия диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитэ биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Эһиги ыыппыт сонуннаргытын ааҕан иһитинэрэбит. Ол курдук, үтүө мааны сайаҕас кыһыҥҥы сарсыарданан эйэҕэс эҕэрдэ бэҕэһээ Ньурба Антоновкатыгар үөрүүлээх түгэн буолла. Сабыс-саҥа таас кулууп үлэҕэ киирдэ, аалай кыһыл лиэнтэни быстылар, өр күүппүт кулууптара үлэҕэ киирбитинэн Антоновкалары истинник эҕэрдэлиибит диэн Нүркүөх Ньурбаттан Маргарита Баһасырда онун үлэстэр эҕэрдэн хаачыгай. Дьэ ити курдук өссө ону таһынан бу дьарытынар хиддээҕибит. Оннук ээ. Хака хэригэр болсайынан наһаа элбэх. Объекттэр үлэҕэ киирэллэр наһаа үөрүүлээх. Баараҕай тутулар бааллара. Хака хэрэ хайдан иһэр биһиэхэ рахпытыгар. Үтүө сарсыарданан, сарсыардааҥы хонуннары салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев президент иһинэн Сэбиэт мунньаҕар кытынна. Мунньаҕы Кремльгэ ыыппыт президент Владимир Путин 2016 сылтан ыла дойдуга национальнай проектары олоххо киллэрии кэмигэр туох үлэ оҥоһуллубутун туһунан сиһилии ырытта уонна 2030 сылга диэри ситиһиллиэхтээх соруктары ыйда. Дойдуга куораттары, нэһилиэктэри уонна нэһилиэнньэлээх пууннары саҥардыы программатын иитинэн 95 тыһыынча кэриҥэ уопсастыбаннай уонна дьон сынньанар түөлбэлэрэ тупсарылыннылар. Кэнники алта сылга дойдуга суол ситимэ оҥоһуллан тупсарылынна. Аҕа баһылык 2024 сыл түмүгүнэн киин сирдэргэ суол 85 бырыһыана, онтон эрэгийиэннээҕи трассалар 5 бырыһыан суоллара нормативнай ирдэбиллэргэ эппиэттиэхтээхтэрин эттэ. Арассыыйа транспорт министиэристибэтэ кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн дьону таһыыга саҥа бэрээдэги олохтуо. Ол курдук айанньыт кэлэр-барар билиэтин ылан баран рейсэ хойутаатаҕына, билиэти түнүннэриэн сөп кыахтаныа. Бу иннинэ билиэти айанньыт бэйэтин суотугар хаттаан атыылаһар этэ. Маны таһынан билиэттэн аккаастаннахха эбэтэр уларытар буоллахха, манна эбии төлөбүрү ылыа суохтара. Маны тэҥэ авиакомпаниялар дөкүмүөн толорон бигэргэтэн эрэ баран, билиэт сыанатын уларытар буолуохтара. Маны таһынан бырабыыталыстыба ыраах сытар нэһилиэктэргэ чэпчэтиилээх билиэттэргэ үс аҥаар миллиард солкуобай үбү көрөр боппуруоһу турар. Республикаҕа ааһан эрэр сыл оҕо сааска туһуланан үүнэр көлүөнэҕэ элбэх тэрээһин буолла. Ону таһынан дьиэ кэргэттэри өйүүр кэккэ дьаһал туолла. Үбүнэн өйөбүл үүнэр сылга салҕанара уонна үрдүүрэ былааннанар. Ол курдук республикатааҕы ийэ хапытаала 316 тыһыынчаҕа тиийиэҕэ, үйэ оҕолоро диэн сертификат суумата 116 тыһыынча буолуоҕа. Маны таһынан оҕо төрөөбүтүгэр пособие уонна дуона суох дохуоттаах ыалларга көмө эбиллиэҕэ. Быһатын, дьиэ кэргэттэргэ үбүнэн төлөбүр 5-4 бырыһыан улаатыаҕа. Республикатааҕы ийэ хапытаала бу үһүс эбэтэр онтон кэлэр оҕо төрөөтөҕүнэ бэриллэр хапытаал. Ол кээмэйэ тохсунньу мандыгы күнүнтэн 316 тыһыынча 2 солкуобай буолар. Бу көмөнү дьиэ кэргэн оҕотун тииһин эмтэтэригэр онно эмиэ ыытыан сөп. Итиэннэ атын ну, сир учаастагын атлаһыытыгар диэн эмиэ хайысханан онно эмиэ туһаныан сөп. Итиэннэ манныгы оҕо төрөөтөҕүнэ биир кэмнээх төлөбүр бу манныгы зонаҕа олорооччуларга бу төлөбүр кээмэйэ 60 тыһыынча 780 солкуобай. Илин эҥэр улуустарга уонна бу куоракка олорор дьиэ кэргэттэргэ 5 910 солкуобай буолар. Киров куоракка ыытыллыбыт бастыҥ устудьуон Арассыыйа национальнай бириэмийэтигэр Саха сирэ дипломан үрдүк аатын ылла. Күрэх орто анал үөрэх кыһаларын ситиһиилэрин, үлэлэрин сыаналыыр сыаллаах ыытыллар. Куонкуруска Винокуров аатынан Нам педагогическай коллеһа Эҥсиэли спорт уонна Дьулус патриотическай кулууптары билиһиннэрдэ. Эҥсиэли сыл бастыҥ спорт кулууба, онтон Дьулус бастыҥ түмсүүлээх патриотическай кулууп анал ааттарыллар. Күрэх түмүктүүр чааһыгар Арассыыйа араас муннуктарыттан 400-тэн тахса устудьуон кытынна, Саха сирэ чэпчэкитэ суох тургутуулары ааһан кыайыылаах кэллэ. Бу чаастааҕы хонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһигини кытары үлэлии олорор кэллиэгэбит эфир звукорежиссера Алексей Потапов бүгүн төрөөбүт күнэ. Онон биһиги эмиэ доҕорбутугар кэллиэгэбитигэр Алексейга Эҕэрдэ, Алексей! төрөөбүт күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Алексей билигин биһигинниин үлэлии олорор. Бу кулгаахпытыгар кини Саҥарар, махтанна. хонтуруоллуу олорор. Сөп. Приоритет хамсаабат баай дуол агентствотын эдэр кэскиллээх, биллиилээх-көрүүлээх, билиилээх-көрүүлээх Марина Яковлева уонна Луиза Спиридонова 2016 сыллаахха тэрийэннэр күн бүгүҥҥэ диэри эрэлээхтик үлэлэтэллэр. Сбербаан барыллааһынынан Приоритет хамсаабат баай дуол агентствота дойдубут үрдүнэн 30 бастыҥ тэрилтэлэр икки арыларыгар киирбит. Онтон кинилэр ахсынньы иккис күнүгэр Москва куоракка Домклик Digital форумугар наҕараадаланнылар. Приоритет хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбатын эдэр, кэскиллээх, билиилээх-көрүүлээх Марина Яковлева, Луиза Спиридонова 2016 сыллаахха тэрийэн, күн бүгүҥҥэ диэри эрэллээхтик үлэлэтэллэр. Сбербаан барыллааһынынан приоритет хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбата Дойдубут үрдүнэн 30 бастыҥ тэрилтэлэр истэригэр киирэринэн ахсынньы икки күнүгэр дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москуба куоракка Дом Клик Digital форумугар наҕараадаланна. Бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, приоритет ааҕынстыба былырыын эмиэ бастыҥ 30 иһигэр киирэн аата ааттаммыта. Бастыҥнары талыы Сбербаан ипотекатынан, ону тэҥэ Дом Клик сервиһинэн дьон туһаммытынан көрөн быһаарыллар. Онуоха үгүс киһи приоритет ааҕыныстыба үлэһиттэригэр толору эрэнэллэрэ туоһулуур. Уже второй год подряд мы попадаем в топ-30 агентств страны по версии Сбербанка. Это является результатом нашей командной работы. И, пользуясь случаем, мы хотим поблагодарить наших дорогих клиентов за то, что они доверяют и выбирают нашу компанию. Приоритет хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбата Дьокуускайга эрэ буолбакка, улахан бөдөҥ куораттарга, киин сирдэргэ, ол курдук Москубаҕа, Дубайга, Майамига тиийэ филиаллардаах улахан тэрилтэ буолар. Билиҥҥи эдэр дьон баҕатын учуоттаан, квартиранан эрэ муҥурдаммакка, приоритет чааһынай дьиэ тутуутунан эмиэ дьарыгырар. Мы поздравляем нашего партнера Центра недвижимости «Приоритет» с получением высокого признания входом в топ-30 страны среди агентств недвижимости и застройщиков России. Это результат ярко свидетельствует о том, что упорный труд, профессионализм и целеустремленность всей команды дают в масштабах страны такой хороший результат. Мы желаем нашему партнеру дальнейших успехов, новых высот и ярких побед. Уверены, что в будущем вас ждут еще большие достижения и признания. Ваш Сбер. Саха аһын үөлүн аар саарга аатырдыбыт Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов аатынан Тарбаховтыы астыахха диэн күрэх быйылаан маҥнайгытын республика таһымыгар ыытылынна. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии, сырдата кэллилэр. Күрэх тэрийээччитэ Светлана Львова, Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов кыыһа Агафья Харлампьева уонна Дьохсоҕон оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Тарбаховтыы астыахха сүүрбэтиэт күрэх кыайыылааҕа Максим Попов. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Светлана бу күрэҕи эрдэ Таатта улууһугар ыытыллар этэ диэбитин уолаттарга эрэ онтон быйыл дьэ таһым улаатан республика бастыҥ аһылыктаах повардар асастааччылар икки ардыларыгар ыытылынна. Ол туһунан ырытар. Бу күрэҕи уопсайынан иилээн саҕалаан маҥнай ыыппыттара Туора Күөл орто оскуолата. Оксана Николаевна Гуляева бу дириэктэрдээх халайааччылаах оскуола уонна Туора Күөлгэ уолаттар эрэ кыттар этилэр. Ол онно 13 сыл буолбута бу күрэх. Онтон бу республика таһымыгар эһэпики курдук быйыл бастакытын таҕыста. Быйыл биһиги Иннокентий Иннокентьевичпыт үбүлүөйдээх ыла ауан сааһын туолбута. Онон бу оргкомитеттаах, бэйэтэ бырабыыталыстыба ыйаахтаах элбэх тэрээһин ааста. Ол быыһыгар бу оҕо конкурса. Бу конкурска 14 кыттааччы кэлбитэ. Иҥин араас Саха сирин улуустарыттан. Ол быһыгар бу биһэтибитэр олорор Максим Попов, кини Тааттаттан сылдьар. Оннуттан икки күн буолла күрэх бэһис, алты сахсынньы күннэригэр. Оннуттан кыттааччылар хаста түһүмэҕинэн кыттаннар, астарын астааннар, оннуттан интэриэһинэй диэн быйыл биһи республика таһымыгар тахсыбыт буоламмыт Дьокуускайдааҕы технологическай техникум сервиса диэҥҥэ буолла. Сөп онно дьэ туспа бэйэлэрэ оҕолор миэстэлээх олор тыа условиятыгар атыннык ытыылларыта судургу соҕустук оҕолор бары көрөн олоробут биһи кинилэр астарын аҕалаллар. Онтон буолана бу манна биһи кими да билбэппит да көрбөппүт даҕаны туспа хоско олоробут. Онтон кыттааччы бэйэтэ бар миэстэлээх туспа астыыр. Оннуттан наһаа үчүгдүк астарын астаан баран нүөмэринэн аҕалаллар биһиэхэ. Бу ким аһа кэлбитин биһи олох билбэппит. Аха, оннуттан аха, оннуттан сыаналааһын эмиэ уустук бу барта туурунан араас показателларын, көрдөрүүлэрин бу маны аһы сыаналыыр эмиэ наһаа интэриэһинэй этэ. Онон быйыл таһыммыт лаппа улаатта диэн биһи астынан олоробут. Үчүгэй Максим истиэххэ, Максим кыайыгынан бастан туран эҕэрдэлиибит. Улахан махтал. Хас бүлүүдэни астаатыгыт? Эн тугу астаатын? Үс бүлүүдэ бас астаабыппыт, бастакыннан астаах аламаат буһарбытым. Иккиһинэн жеребятина этиттэн икки, гар... икки гарнирдаах, биирэ пюре, онно үсүһүнэн десерт с молочным продуктом этэ. Не, Максим, кыргыттар эҥин баалларда көрөххөбүт. Кыргыттардынааҕы ото минньигэстигэ сатаҕын дии. Дьүүллүүр быһаарыытынан. Хэп, бу астыырга эйиэхэ уопсайынан Иин куйун маны хааңаттан астыгыны. Ким өрөппүтэ уонна ким маннык эйиэхэ интерестардыбыта? Ох кырааспыттан ас астыбын, бэйэм кырааспыттан интерестээх этим. Ото онно ийэм кырабаан ас астыырыгар көмөлөһөн көрөн кырааспыттан бэйэм үөрэнэн хайаабытым. Онно бастакы астааһыммын бэйэм хайаатахпа диэтэххэ алтабар хэттебер буолуо. Бултуур Ээ, дьон олох олох кыра кыра астыктан астыыр эбиккин дии. Аа, наһаа үчүгэй дьоттон араата бу оскуола иин кэнниттэн үөрэҕин хайысхата эмиэ бөттүгэр буолуо дуу? Повар түгэр барбыт киһи олохпун ота аһы кытта хибэстээбит киһи диэн санаабахпын. Тонна тон хахалы аскайын хайаабыт киһи интерестээхпин тон көрөммүн хайырбын сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэй. Онтон бэйэҥ Иннокентий Иннокентьевич Тарбаахап астыырын ханна баҕара көрдөҕүн телевизорга даҕаны, ханна даҕаны да. Аһаа көрөөччүм, ото кинигэтэ бар, онно кинигэтинэн көрөммүн хайааччым. Эбэбит бэр баар этэ, онно көрөммүн, көрөммүн блюдолорун ороххо буһарааччым. Онтон Светлана, ой, Агафья Иннокентьевнаттан эмиэ истиэххэ, санааҕын, дьэ күрэх хайдах таһымҥа ааста? Бу быйыл күрэх республиканскай масштабка таҕыста. Онтон мин аҕам Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов наһаа үөрэр. Кини ити конкурсу хаҕалаабыта. Ити конкурс тэрийэригэр бу эдэр ыччаттар эдэр саха ыччаттарыгар оскуола аҕаттан үөрэн хаҕалаан саха аһын үрдүк таһымҥа таһаарарга диэн хайаан тэрийбитэ да тэрийбитэ Туора Күл оскуолата аан бастаан директора Оксана Николаевна Гуляеваҕа махталбын тириэрдэбин кини оскуолатын үлэһиттэригэр ити конкурс 13 сылы быһа кинилэр тэрийэн, поддержкалаан бу республиканскай масштабка таҕыстыбыт. Уонна быйыл даҕаны уруккуттан даҕаны Якутский технологический техникум и сервиса директорыгар Кокош Александра Ольга Александровнаҕа кинилэр үлэһиттэригэр Мария Яковлевнаҕа Саргылана Леонидовнаҕа Тыгын Дархан ресторан шеф-поварыгар Константин Мандатнановка, Решетников Иван шеф-повар Седьмого неба ресторан. Кинилэр бары дьүүлгэ курут бааллар, көмө буолаллар. Бу оҕолорго көрдөрөн, хайаан, барытын көмөлөһөн, үчүгэй баайтык хайыыллар. Уонна, конечно же, махталым улахан ресторан Тыгын Дархан мин аҕам ресторана билигин бу директора Светлана Ивановна Львоваҕа эмиэ улахан махталбын тириэрдэбин. Уонна зампредседателя правительства Мясников Сергей Васильевичка кини поддержкатынан бу конкурс республиканскай масштабка таҕыста. Сөп. Сана Ивановна кылгастык онно кыттааччылар тустарын эмиэ билиһиннэриэн. Инники улааны. Инники улааны. Бу конкурс саамай улахан сыала диэн бу холобур биһиэхэ республикаҕа күннэтэ ас тэрилтэтэ элбии турар. Эдэр ыччат кафе арыйар, ресторан арыйар, ол ата кадр наада биһиэхэ сөп. Мин эмиэ бэйэм бу ас тэрилтэтин халайар киһи буоламмын бу вопроһу олох биһиэхэ сүрүн дии саныыбын. Онно бу кадрдар буоллаана эрдэттэн оҕону биһи угуйабыт бу идэҕэ итинник конкурс ыытаммыт сөп. Оннотон көрөбүт, истэбит, бу туох оҕолор баҕараллар, хайдах эдэр ыччат тугу этэн-тыынан кини астыыр аһыттан бу майгыта, сигилитэ, бу билигин туох буола турара барыта көстөр буоллаа диэһэп, туох специя туттарыттан. Оннотон биһиги бу маннык күрэххэ оҕолору мунньаммыт биһиги бэйэбит эйгэбитин, бэйэбит ситиммитин сайыннарыахпыт диэн баҕарабыт. Сөп. Махтал күндү ыалдьыттарбыт. Ата сахалыы аспыт үөлбүт, элбии турдун, тупса туруохтун, чэгиэн сылдьыаҕын. Аҕа дойду геройдарын, үлэ геройдарын хорсун саналаахтары бүгүҥҥү эһэ күҥҥүтүнэн көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрин бар дьон атыттан ититик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Уонна Маргарита Егорова тылларыгар, Эрхан толорутугар Эр хоһуун хотойдор диэн клибы көрүөҕүн. Синнибэт силистээх ийэ сир оҕото Самныбат саргылаах сахабыт уолана Эрэнэр эркиммит эр хоһун. Хотойбут эн буоллуҥ биһиэхэ Уолаҕы уйана хатана буолаҥҥын Дойдугун көмүскүйэн турдуҥ Кэйикин Хайанда эргиллэн кэлэриҥ Хотойдор Кэйикин Кэйикин Кайыттан кайыга дабайын Хотойдор Салахтан самныбат саргыны аныыбыт Үс кутун бөҕөргүүр сөрүөнүн өрөммүт Үөһээҥи айыттан алгыһы ыытабыт Кыргыһы хонуутун хорсуннаах хотойо Кайыкын атты Кайыкын атты Хаянда эргиллэн кэлэриҥ Хотойдор Кайыкын атты Кайыкын атты Кайыктан кайыга дабайын Хотойдор, хотойдор Уот сэрии буруотун аһыытын амсайдым. Кимиэллээх кирсигэ, хотуулаах эн буолаар. Благодарю вас за то, что вы поддерживаете наших ребят и своего ребенка, оказавшихся во время специальной военной операции в тех местах, в которых, наверное, Бүгүн ахсынньы тохсус күнэ, бүгүн биһиги дьоруойдар күннэрин бэлиэтиибит, биһиги судьябытыгар ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук, Саха Республикатын байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ Боотур доброволецтар этэрээттэрин салайааччыта Иван Петрович Черкашин уонна Саха Республикатын Юрий Егорович Платонов аатынан судаарыстыбаннай эстрада театрын артыыстара Эрхан уонна Санита Ай. Үтүө сарданан. Сарданан. Иван Петровичтан саҕалыахха кэпсэтиибитин дьоруойдар диэн кимнээҕий диэн ыйытыктан аҕалыахха. Оттон дьоруойдарбытын этиэҕин иннинэ мин бастаан историяҕа кыратык иҥнэн ааһарым, тохтоон ааһарым ордук буолуо дии, тоҕоостоох буолуо дии. Бу геройдар диэн күннэрин 1769 сыллаахха ким Екатерина Тарая саҕалаабыта Георгий Победоносец диэн Святой Георгий уордьанын олохтооһунуттан 9 декабрьга олохтообута. Онтон саҕаланан барбыт. Онтон кэккэ кэмнэргэ тохтуу сылдьан баран бу аныгылыы историянан бу саҥа Россиябытыгар 2007 сыллаахха хаттаан көбүтүллэн сыллата ыытыллар бу маннык бэлиэ күн. Геройдар диэн онтон Аҕа дойду сэриитигэр ордук биллэн барбыттара биһиги өйдөбүлбүтүгэр. Онно ити Сэбиэскэй Союз геройдарын биэрииттэн күүһүрэн барбыта диэххэ сөп. Ону тэҥэ биһиги умнуһуохтаахпыт бу дьиҥнээх туох эйэлээх кэмҥэ үлэ геройдарын биһиги эмиэ чиэстиир буолуохтаахпыт. Бу геройдарга буоллаҕына кимнээх киирэллэри диэтэххэ ити этиллибит уордьантан ураты Сэбиэскэй Союз, Россия геройдара уонна үлэ уонна сэрии албан ааттарын толору кавалердара. Сөп санатан этэр буоллахха, күн бэҕэһээ ахсынньы ахсыс күнүгэр сахалартан бастакы Сэбиэскэй Герой Союз геройун анал аатын ылбыт Федор Кузьмич Попов төрөөбүт күнэ бэҕэһээ. Бүгүн ахсын тохсус күнэ геройдар күннэрэ. Онтон Эрханнах дьэ бу күрэх защитник отечества пуонда иһинэн күрэх буолан ааста. Дьэ бу дьиэ кэргэн аҕа дойдуну көмүскүүр дьиэ кэргэннэр икки ардыларыгар күрэх буолан ааста. Элбэх отбор аастыгыт Сочига, онтон Москваҕа тиийдиит уонна төрөппүт уолгутуттан анал байына дьиэ кытта хадьар тэҥҥэ хадьарда. Этэҥҥэ. Это бу фонд защитников отечества иһинэн тэриллэн бэс ыйыгар бастакы бу региональный ди дальневосточный регионнар Сүүмэрдиир. сүүмэрдиир туга диэххэ Этаба. Этаба. Хабаровскай куоракка буолбута. Онно бу Хахайыртан миигин ыыппыттара. Онно баран ситиһилээхтик кыттаммын бу эр хоһун хотойунан кыттаммын кыайыы үрдүк аатын ыламмын Сочига туох путевка биэрбиттэрэ. Бу бүттүүн Россия онно кыайыылаахтара мустаннар дьэ фестиваль буолуохтаах. Онно дьэ бэлэмнэнээр диэбиттэр. Онтон бу ноябрь ыйга дии. Хэтинньигэ. Хэтинньигэ, хэтинньи ыйга ыҥыраннар Онно тиэммит дьэ били бу Россияттан туох баар кыайыылаахтар мустаннар онно дьэ фестиваль буолан ол онно дьэ эмиэ бу кыайыылаахтар өрөгөй өрөгөй концерт дьэ буолла. Уонна там биир үөрэрим диэн оруобуна ол Сочигар тапна уолбутун анал байыаннай дьайыттан Обска ыыппыттара. Уонна ол оруобуна онно ол буолар күнүгэр тигинээн тиийэн кэлбитэ уол сарсыарда 11 чаастан кэлэн онно дьэ көрсөн уонна киэһэ эттэҕэ сыанаҕа мин ыллаан бүппүтүм кэннэ уолбун ыҥыран таһаарбыттара. Ол хаамай долгутуулаах түгэн ол этэ. Олох зал барыта туран кэллэ. Уонна таһыныы бээ, ыһыы-хаһыы бээ буолла, съезд бочуот бээ буоллубут. Онтон уруй айхал диэн оттон үөрүүбүтүн дэстэм оттон кыайыы биһиэнэ буолуо диэн далбаатаан тахсыппыт диye сыанаттан. Семья талантов диэн бу номинацияны ыллыгыт Уонна бу Москваҕа баҕайахын таата баран. Бэрт хотурдааҕыта бу туһунан Санитаттан истиэххэ. Эти Фонд защитников Отечества диэн иһинэн тэриллибит премия буолар. Аха, Фонд защитников Отечества хаҥа биир сыла буолан эрэр тэриллибитэ. Онна биир сыл буолла, онна бу анал военный дьайыыга кыттыылаахтара, кинилэр төрөппүттэрэ, ийэлэр аҕалара, биги төрөппүттэрэ диэбит курдук ол иһин ыытыллар буолла дии бу премия. Онно буллаана биһигини маннааҕы фонд защитников отечества филиала биһигини хас да семьяны хас да дьиэ кэргэни хақ хэриттэн ыыттаҕа дии бу номинацияларга бассар диэбит курдук ону биһигини талан ылбыттар этэ уон уон дьиэ кэргэни наҕараадалаатылар маһаан ол иһигэр биһи барбыт барыта араас араас номинация хэп ону баллаана бу уон дьиэ кэргэн бары наһаа нучал эттэххэ достойный дьиэ кэргэттэр бары хэп холобур мынык ааллан көрдөххүнэ биир дьиэ кэргэн биэс уоллаахтартан бэһиэн анал дьайы байыанна дьайыыга сылдьаллар биир дьиэ кэргэн буллаҕына бастаан ийэтэ бэйэтин санаатынан добровольно барбыт аха били медицинскэй үлэһит быһыытынан онто уола бассыбыт кэнниттэн биир дьиэ кэргэн буоллаҕына уоллара геройдуу буолохтон туораабыт анараа сылдьан хэп биир дьиэ кэргэн буоллаҕына онно сылдьан билсибиттэр онно ыал буолбуттар уол буолаа раненый буолан госпитальга киирбит кыыс буолаа медицинскэй үлэһит индия курдук бар итинник биир буола ха биир дьиэ кэргэн буоллаҕына Донбасска үс тулаайах хаалбыт оҕолор дьиэ ыыталбыт индия курдук бар тетинниктэр Достойный баайлар ол ол иһигэр биһи киирбиппититтэн наһаа биллэн турар киэн туттабыт. Оннуттан биһи аҕабыт буоллааны бэйэтэ иккитэ да үстэ баран кэллиҥ дии. Анал военный дьайыыга онно баран волонтердаан, бэйэтэ концерттарынан бу оннонан элбэх ырыалары айар, оннуттан концерттаан бу биһиги уолаттарбыт ханааларын көтөҕөн да хаса да баран кэллэ. Онно оттон ону даҕаны көрөннөр, онно бу даҕаны улахан хабы бу Хабаровскай Сочи улахан хабыдыаллаата дии саныыбыт. Оннуттан. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолла. Барыта олох ытыс үрдүгэр ырыттыбыт, бэйэлэрэ көрсөн, хоннорон аһатан диэбит курдук наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэр үрдүк таһымҥа. Оннуттан наһаа кынаттанан кэллибит, барыларын кытта билсэн, билигин хэвэспитин тутабыт. Оннуттан өссө даҕаны маннык хабааннаах араас тэрээһиннэр буолуохтара дии саныыбыт. Бу маннык кэмҥэ бу маннык тэрээһиннэр эмиэ түмэр, сомоҕолуур. Киһи санаатын көтөҕөр. Иван Петрович, дьэ бу ыччат министрэ Петр, Петр Шамаев. Петр Шамаев билигин анал байыаннай дьайа кытта сылдьар. Мин бэйэм Петр Шамаевы отой чугастык билэбин. Биһиэхэ холобур буолар киһи уонна кини бэйэтэ бэйэтин бэйэтинэн биир ыччат лидерэ баран анал байыаннай дьайа кытта сылдьар. Бу туһунан эн этэрээккэр бар. Петр онтон биһити батальоммутугар сылдьар Барс-2 диэн Боотур диэн ити Министерство обороны иһинэн тэриллибит этэрээт. Онно билигин Петр тиийэн олох үчүгэйдик Ийэ дойдутун туһугар бэйэтин ытык иэһин төлүү сылдьыахпын баҕарабын. Кини разведкаҕа дивизия киэнин өттүнэн салайыытынан сылдьар диэххэ сөп. Онуттан бу күҥҥэ араас тэрээһиннэр бөҕө эмиэ ыытыллар буолуохтаахтар. Буолмай элбэҕи ыытылына. Үһүс чыһылаттан саҕаламмыта. Тоҕо үһүс чыһыла диэн буоллаҕа ити День неизвестного солдата. Биллибэт солдат күнүттэн саҕаланар ити декада ити эппит сылбыт 2007 сыллаахтан итинник декада курдук бу хас сыҥааҥы да онуска ыытыллар. Ону туһаайан эттэххэ бүгүн биһиэхэ бу 11 чаастан Халтурина 31-игэр 22 этэрээппитин атаарыы сиэрэ-туома буолар. Онно ити администрация главы кэлиэхтэрэ, федеральный инспекторбыт ыйын кэлиэҕэ, ийэлэр, аҕалар, саллааттар түмсүүлэрэ уонна ити эдэр юная армияларбыт движение первых воин кэлэннэр атаарсыахтара дии. Уонна үс чаастан МВД правоохранительнай өттүнэн сылдьыбыт уолаттары итинник анал операция сылдьыбыт уолаттары чиэстээһин буолуоҕа, ДОСААФ дьиэтигэр-уотугар уонна саамай түмүктээн эттэххэ эһэми кыттаҕыт батта дии туохха биэс чаастан Саха театрыгар ити Юргиммыт геройбут баҕалаан көһүлээн Министерство культураны кытта ити эдэр ыччат министерствота тэрээһин ыытар. Онно ыҥырыа этибит бары кэлэҥҥит көхтөөхтүк кыттын диэн. Сөп. Онтон бу геройдар күннэригэр бүгүн элбэх тэрээһин ыытыллар. Биһи хас сыл аайы ыччакка сөптөөх патриотическай иитиини тирдет. Онно ону таһынан Петр, Иван Петрович бу Петр Шамаев да буоллун, Эрханнаах уоллара да буоллун, сылдьар дьоҥҥо алгыс тылы мантан этэн кэбиһиэххэ. Охтоохтон охтуман, алахтан самныман. Сахабыт сириттэн үгүс киһи, үгүс дьон ыччаттар сылдьаллар дьиэ кистэл буолбатах. Онон кинилэр төрөппүттэрэ дьиэ кэргэннэри көрө олороллор биһигини. Онон эһигиттэн эмиэ истиэххэ. Онтон бу геройдар диэнинэн эттэххэ, урук сэбиэскэй кэмтэн кэлбит тыллар бааллар. Хас биирдии дьиэҕэ бэйэтэ туһунан геройдаах. Ол иһин ол төһө даҕаны түөскэ кэтиллэри кэппэтэр, хас биирдии дьиэ аймахха, дьиэ кэргэҥҥэ бэйэтигэр геройдаах. Ону уолаттарбыт эмиэ ону санаан тураннар дьиэҕитигэр этэҥҥэ сулууспалаан ытык иэскитин биэрэҥҥит бары тыыннаах өрүөл буолан кэлэргитигэр баҕарабыт. Сөп. Ылыста былыр махтанабыт. Өссө биирдэ геройдар күннэринэ эҕэрдэлиибит. Уонна оттон айар тутар үлэҕит алгыстаах. Биһигини куруук көмүскүөр аҥаччылыы сылдьын диэн этэбит. Этэҥҥэ буолуоҕун диибит. Этэҥҥэ. Грашла бир икки час биһини биир махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ болун, чэгиэн болун, байнайдаах болун.